cik cik satu cik cik cik.
mar hite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni tod di parbadia nama no palangit dohot tanoon, di pasaor madamena tutod dita, amen rap mahita madoktang yang tay, ali Yesus Tuhan nami, bereng hamen adison, pinarmahan mido hami saluhutna nadison, saya si roham di hami saya pengulu hamion. Amin. Mertua mahalakna pinlitmi, jala nilwasmi dumonok, mangingaton akka alamami. Saya pasabam marohanami binahen ni hinadenggan ni bagasmu, jorom nabadiay. Tung nasok kando pangalusin Tuhan di bagasan hatian, ali debata ni hatuwa nami, haposan ni salhut ujung ni tanoon dohot laut, akana doi. Hodo si paujak akaduluk marhite-hite gugum, marhohos hagugoon. Hodo si paso hasak di Akalau, hasaknya saknya akagalumbang dohot oga-oga ni akabangsa. Jadi mabiar ma akka partopi laut maraduput tada akka nabinahemi, marulupuluk ma dibaheko akka parmulaan ni habis caran dohot hasudutan.
ditikir hodo tanoon, jadi sirnip mar, jalagabe situtu. Gok aek do mual ni debata, menjadi do eme nasida di baheno. Ai songon on do par pauling. Sirnip ma akka baruranna de baiko. Jala buruk ma akka golena. Romuse udan napor. Jadi sargema. Jala di pasu-pasu hodo na tubuh disi. Nunga matupal dengan dibasam patanoan di baiko. Gok miak do aka bogasmu. Lomak situtudo parjapala di halongonan. Jala marhohos olop-olop do akka robean. Hona tutup do akka parjapala di bahe biru-biru. Akka rura pe di bahe eme. Marolop-olop hud marede do akka nasida. Maratang yang mahita. Dang hasuhata dengan dibasam di ngulunami akan aporsia di hojahoba di batanami. Di lokodo arena tiur manodangi ngulunami. Jala di hokodo udan si palabok daging nami. Di sungguli hodo hami di namandugut nyari. Diiringi di kodo lakanami lahu mangula ulon nami. Di padau hodo maras yak kami. Dilehokodo hai pason atik pe ikko mardala dinagolap di bagasan obun na sumoro. Mauliate ma Tuhan di pasu-pasu hodo regam ni akka ulon nami. Mabahe kami marhasonangan. Ukap masih malolong di partodion nami marnida sude dengan di basam. Naung nilehonmu di hami. Asa tahu hami madok mauliate di ho. Di pesta gotilonon nuaing pe narodo hami sude parhaladum nang ruas ni huria mahakai dame badungon madok maulate tuado pamu di sude dengan ni basam di pasopasum di ngulunami marpungu do hami di bagas joromon patu pahon pesta gotilon makalason pasopasum Uhut madok mauliate tuado pamu pardenggan basa. Amin, haleluya, haleluya, haleluya. Tatangihon mas sikat nipatik imana tersurat di ulaun ni apostel bidu seda ayat 8. Alai jalon muna do hagogoon nitod di parbadia nasonggok tuhamu gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon ido sahatna rap mahita mangido gugu ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tuhatami amin.
Maratangian mahita manopoti dosata dia dopan di debata. Ale Tuhan debata amanami parguguna sohatu dosan jala para siroha na sumurung. Upar hatopot hami madi julum pabua pardosa na godang dohami sian hatu tubunami sahat bitikyon. Marhite akaparangi dohot paru laun nami na sohobar tulomo ni roham. Alayang goho nabadia jalana tibul situ tudo goarmu. Dang tahu hami nyarrod jala jongjong dia dopamu ala jol manaramudo uhut natakang meroha. Pikiran nang hatangan Jala lupa dohami Papua nang diuras jala di parbadia. Martahite mudari anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jot dondong marniula holong ni roha nami maradopon dongan nami. Dang takas holong ni roha nami maradopon akan dongan nami. Sai holan diri nami sambil dohu halang nami. Sai hurajumi hami dosa luhut nahu peop hami. Holan alani gogo mia sendiri. Jot dosa maratongi hami tuhuriami. Lupa hami basam-basam dosude na adomi hami. Tung marpamuati maroham ninda hami badosan ale Tuhan nami. Ope ale di beta jahuba namangido mahami tuho lehon matodim tuhami asa di parbadia roha rodi sadok ngulunami jala asalam takas panadon nami di asin roham gabe margugo hami manirang diri nami sianaka ulaon haramunon dohot na humurangi sayuru pimahami pabadian parsauran nami dohoto ditotoma di Huriam. Nang Parsaoran dohot dongan nami jolma. Asa takas tarido holong ni roha nami natu holong marhite. marihite holong nami tu akadongan nami juga. Tabigima baga-baga ni debata taringot hasesaan ni dosa. Martua mamanang isen naung sinesaan pangalasyon na naung hinukupad dosana. Martua majolma ia sodi jujur Jehova tuibana hajahatun. Hasangapon madi debataan ada gijang. Amin.
hatani debata turpuk ni epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Jesaya bidu 24 mamuka masian ayat sada jala marhaucungan di ayat walu rap mahita macaha marsikat soring di ayat na parpudi di ayat walu rap hita macaha alayang gunuaing tangihon ma ale Jakob na pasoki dohot ho ale Israel na kupiliti Songonot dohatan Jehovah tunakal jalan junadihon ho Mengurupi hosian hatutunung Unang ho mabiar ale Jakob na posoki ai usehonok kuma aik tujol mana mauas dohot akasunge tunama hiang usehonok kuma tutu todiku tupino parmunuaing jala pasu-pasuokku tupino parmu sogut asa martupur nasire di holang di duhut songon arum di taping akasun sadaan madok Jehovah napunaau jala sadaan marpangguarkon guarni si Jakob jalana asing muse manuraton dohot tanganna Jehovah dona punaau uhut mangasahon guarni Israel songonot dohatani Jehovah rajan Israel dohot sipalua ibana Jehovah Sebaot au do perjolo jala au do perpudi jalan adong debata dukon di au jalatung isema tudoson ahu maju di pabuwa mai jala di pajozor di au olat nina hupatidak bangso saliling-liling nai dohot akan masa sugut di pabohian ma unang hamu tahutan jala unang mo ditodit danung ngasian nahinan ahu patubegi hotuho jala hupabuwa alai hamudo akas tedangiku dangadong debataduk konyahu jaladang haparusan na asing dangadong anggo na huboto tapnido sahatna mertua maakan na ubigi jalan na peop hatani debata amin. Rap mahita makatidakon hapor syatay au porsea di debata Jehovah
Ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tubunon ni si Maria na gabe-gabea siatod di parbadia adorang sahabubuan. Ido tuhata na tumahon na birnit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu benuturu dong ditanam na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di parbadia jaladong sarahuria na badia Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulus sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin.
Kami ni dewatana sumurung sian saluhut nasaroha. Ima na mga rajay ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Barita nauli barita las ni roha di minggutta. Tongon di pesta gotilon di huriatta di apalitikion. Di patomu-tomu sian buku ni si Matius di bidu 20 mamuk kamay sian ayat 10 rodi ayat 20. Matius 20 ayat 10 rodi ayat 20 songonom madidok disi. Alai nalahodo anggo sisyanda na 10 sada itu sada duluk na diluat Galilea songon naong tinonahon ni Yesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana di sobba maibana alai naganggu do rohani nariba. Dungi di dapoto Yesus manasida di dokma nunga sahat tuau nasa waso nari bano gijang dohot nari tanoon laho mahamu podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasa goar di depata ama anak do todi porbadia laos ajari hamu manasida mangaraduti nasa naung upatik ko tu hamu ai ida ma sai nadong anakku doho hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasyanganon ido sahna maret de tanguluk dota. Shalom, horas marita salutna. Damang dainang hangi pinaribo di bajis Kristo hatai, hobar tujahan ni hata ni tuhata, gawe sitidangi, debata ama anak doto di porbadia, manang gawe sitidangi, debata sitolusada. Bagaimana kita menjadi saksi Allah yang Tritunggal itu? Bagaimana kita menjadi saksi Allah yang tidak pernah kita lihat secara kasat mata? Ini tentu menjadi sesuatu tugas yang sangat sulit. Ulaun namat cai maul maka tidakun nasoni ida. Aisipata kamang kenang jojodo na gawe barita uluk ate barita Nabi Nuan. Ibu tamu do barita uluk geleng go di bereng alai tor di hati dakku duwo no belgu pang uluk ini na hape geleng go bereng manang panidangi akasi ida begu ate bohama na hadi ida didok ubereng begu pang inna deng dais pakna tutano ure dilana inna macam di karang sebino tak nasongo dia te kamangkenang begui. Alai sonari ternyata Tuhan Yesus memberikan amanat agung
kepada setiap orang tanpa terkecuali. Bagi orang yang percaya kepadanya, ini adalah amanat agung. Dan tidak ada teks Alkitab yang disebut amanat agung yang lain, tidak ada. Hanya Matius 28 ayat 16 sampai ayat 20 ini disebut amanat agung. Kenapa ini disebut amanat agung? Tentu karena amanat ini adalah disampaikan oleh yang agung, Raja di atas segala raja dan Tuhan di atas segala Tuhan. Dan Yesuslah yang memberitakan, menyampaikan, mengamanatkan kepada muridnya supaya pergi menjadi saksi Kristus, menjadi saksi Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus ke seluruh penghujung dunia ini. Sebagaimana apa yang saya sampaikan, bagaimana kita mau menjadi saksi yang tidak kita lihat. Tentu Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Allah Tritunggal itu, Allah Trinitas itu, satu dalam tiga, tiga dalam satu, tidak akan pernah bisa dipahami secara logika. Oleh karena itu jangan pernah membuka ruang untuk memperdebatkan itu, apalagi dengan orang-orang yang tidak seiman. Sekali lagi, kita tidak akan pernah bisa memahami keadaan Allah yang luar biasa itu, Allah pencipta itu, dengan logika kita. Karena apa Bapak Ibu? Coba kita bayangkan, bagaimana kita mau menjelaskan secara logika Allah yang menciptakan kita. Bohado bainota makatidakon debatana manopahita. Bagaimana logika kita, pikiran kita ini? Bohado kamang kenang bainota lahu majelason patorakon haadongon ni debatasi tulusadei dohot pikirat tasi sautikon. Terkadang kita lupa dalam kehidupan kita, seolah-olah kita mau mempertahankan apologetik kita tentang ajaran kita dengan memaksakan nalar berpikir manusia, di mana ketika itu juga kita lupa siapa diri kita di hadapan Tuhan. Kita mau berusaha menjelaskan sedetail mungkin lewat logika supaya orang bisa pahami, tidak akan bisa. Sekali lagi Bapak Ibu, pikiran yang sedikit yang diciptakan Tuhan, yang menciptakan alam semesta, bagaimana kita menjelaskannya? Dan itulah yang sampaikan Tuhan kepada Ayub. Ketika Ayub mulai mempertanyakan pergumulan dalam hidupnya, aku adalah orang yang saleh di hadapanmu, kenapa harus begini yang kualami? Dia datang atas imannya kepada Tuhan, karena dia menyadari bahwa Tuhan itu adalah Allah yang ada, benar-benar ada. Ayub menghadap dia, mempertanyakan keberadaannya. Tetapi Tuhan berkata, ikatlah pinggangmu dan berdirilah tegak seperti laki-laki. Dan jawablah pertanyaan ini, di mana engkau ketika aku menciptakan dunia ini? Pertanyaan-pertanyaan yang tidak bisa dijawab secara logika. Mana bisa dijawab? Sama seperti kita Bapak Ibu, kita tidak akan pernah bisa menjelaskan Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus itu secara logika. Tetapi itu bisa kita pahami langsung lewat iman yang teguh kepada Tuhan Yesus Kristus. Di mana Allah Bapa itu adalah sebagai pencipta, Yesus Kristus yang datang ke dunia ini memperlihatkan secara kedagingan kepada seluruh dunia ini. Dan ketika Yesus meninggalkan dunia ini, dia tetap beserta kita, Immanuel, lewat Roh Kudus yang dia janjikan, yang dia kirimkan kepada setiap orang yang percaya kepadanya. Dan itulah eksistensi Allah itu yang kita kenal di dalam satu nama, Yesus Kristus Tuhan kita, Allah kita yang hidup. Maka hanya lewat iman kita punya power, punya kuasa untuk menyampaikan kesaksian kita tentang Allah yang Tritunggal ini. Dan inilah fenomena yang selalu dipakai orang-orang yang tidak seiman dengan kita.
Ai didok, ai tulot tong debatamu naninna. Hamu atong politisme do hamu ninna. Bukan. Kita adalah monoteisme. Kita bukan seperti agama-agama pagan yang menyembah banyak berhala, bukan animisme, bukan dinamisme dan lain sebagainya. Kita memiliki Allah yang satu esa. Dan itulah yang disaksikan oleh Allah kepada Musa ketika bangsa Israel bertanya kepada Musa, siapakah Tuhan kita? Dan Musa berkata, Sema Israel Elohim Adonai Echad. Dengarlah Israel bahwa Allah kita itu Allah yang esa. Tidak tiga. Hanya Dia berubah wujud datang ke dunia lewat Yesus Kristus. Dia tinggal sekarang bersama kita. Allah yang omnipresent, yang selalu hadir menyertai kita dimanapun kita berada lewat Roh Kudus-Nya yang tidak dibatasi oleh ruang, yang tidak dibatasi oleh waktu. Dan inilah kesaksian yang disampaikan oleh Yesus kepada para murid-muridnya ketika Dia mau menyampaikan asalau akasisiani akamang kenang marbarita nauli mamodai salut bangso madini nasida di bahasa guardia bata ama anak dohotod di Borbadia alai adong nataida akamang kenang di turpuk tahun didok akamang kenang di ayat 17 jadi diundi ida nasida ibana di sobbama ibana alai naganggu dorohani nadiba. Ada yang ragu untuk memberitakan Injil itu, untuk menjadi saksi Allah yang Tritunggal itu. Gabis ditidangi debata si tulusari adonggo na sian caplusada murid ni Yesus adonggo na ragu namar dua roha nagamang akamang kenang rohana lau makatid dakoni. Guarra manaragu ate kamang kenang bohama naragu bohama namar dua roha dadanak pe molo sinuru mar mangulaw sulon na molo mar dua roha dang adong na maksimali karijuna sipata nisuru sabu jo amang jabuan ningon mar dua rohana dialo dang barani diului dirina alona ujung ga disapui ma asal masongoni ipas sapuhon asal maliwat di sabuos songoni disuruh manu cipiring asal madi cuci sipata dari gupiak kesebun kamang kenang dengyas songonima molo mardua roha lapatan nak kamang kenang gadup halak nase mardua roha ahapi diula dangadong nabui sikop hasil ni tungunang pola ya te kamang kenang lau pe ham merubah rupani isarani tu dokter molo ganggu do rohamuna molo ragu do hamuna sama malo ni dokteri molo ragu do hamudang na bui maluk pamu ayalanya ha na ni dokteri tercuriga do hamu itu hodo noy ai buhado tutu ada mungkin songoni sa itu olo madorot ta songoni ilian obat tajalo ale olo mondang ta allang ay nagudangan ubatul diliam ninna ujung adang kiallang manang idok dokteri allang da sebulanon allangon obaton ninna ala hola tulu hari di allang dang kiallang be pasok angabi anu gay marsahi tau ninna hape nunga marubat tu dokter na malohia songonima akamang kenang molo ganggu roha apalagi ma molo disuruh marbarita nauli akamang kenang memberitakan menjadi saksi Kristus dalam kehidupan kita. Tetapi ada sesuatu yang menarik dalam teks kita ini ketika Yesus mengetahui ada dari beberapa muridnya yang ragu untuk melakukan mandat amanat agung itu. Tuhan Yesus tidak mengusir mereka. Dangtor di palau. Dangtor di lili. Akamang kenang. Alai didapot to Yesus donasida. Odona sangat luar biasa kamangkena. Ternyata dia akan nomor dua rohai didapat to Yesus donasida. Jala di dokibana kamangkenang
dung didapoto dia saplalu dungi didapoto Jesus manasi dari dokma nunga sahat tua waso nasia banua gijang dohot na ditanoon. Artinya apa? Yesus menyatakan secara langsung bahwa dialah pemilik kekuasaan di dunia ini. Dialah yang berkuasa di surga dan di bumi. Dan ketika dia katakan itu sebagai identitasnya yang memerintahkan para muridnya, maka muridnya dengan perintah itu, dengan iman itu, mereka tidak ragu lagi untuk pergi melaksanakan apa yang telah diamanatkan oleh Tuhan Yesus kepada mereka. Alani do damang denang hinaholonga di Yesus Kristus hatai, dung didok Yesus nunga lileo dia huaso di banua gijang do di bana tor di Portibion akamang kenang dang didok kesisian nai sia dia maboto on namin uni nong diliho di huaso hidangin na dang didok na sida kam kan adong naragu na kani mole si Thomas duke Jesus didok kodona patarila humatangam mito sa usurduk kod jari-jari kon tutudo ibana hesian namate mang nadang iko kujama jo ninna didok diturpuk to na kamang kenang ada orang yang ragu alai dang adong suku-suku na kamang kenang dung didok Jesus nunga dia waso di banua gijang do di banua tongao akamang kenang dalam nama dok sedia maboton nami ngoni patuduh marihami tadda leho marihami halongangan danginna. Tetapi itulah iman yang luar biasa ketika Yesus mengatakan, kepadaku telah diberikan kuasa di surga maupun di bumi. Mereka mengimani itu dan mengaminkan. Dan tanpa ragu para murid itu melangkah dengan semangat. Dan tanpa ada lagi keraguan, mereka melakukan tepat apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus. Dan inilah yang sangat luar biasa. Odo kamang kenang halonganga bulun. Akamang kenang mangulahon makatidakon nasoni ida mangulahon naso hiado pe akamang kenang nirasahon tung namaul si tuturi alai molo mangasahon hapor seoni dang adong akamang kenang namaul bisi domutusima akamang kenang hinaholongan di Yesus Kristus hatai di pesta gotilon di hita di Sadario totua kamang kenang gudang do keraguan secara khusus madita dinalau mameleo sepeleonot tatu debata manipat sataonona kamang kenang obarto aturan ni huriatta tatotop masih ganup taon iko patupota pesta gotilon pataridahon akka parbue nang tagotil sia debata pasu-pasu nang tajalo sia debata naing pelehonot ta itu debata pataridahon las nirohatta hamuliation nirohatta tu debata alaya kamang kenang gudang do naganggu roha ala ni ganggu ni rohana ujungnya dang saut marsileo lehol gudang do kamang kenang nangso justru nangso nihirim sianibana ala justru dia memiliki iman yang luar biasa mangaleon nasaum masianau kamang kenang hinaholongan di Yesus Kristus hatai coba jo tatarik jo hosatta kamang kenang tulu hali coba jo kamang kenang dang martu hore dilehot debata diganup hita marsada-sada akamang kenang dilehot dihita hahipason dilehot dihita ragam ni pasu-pasu dileo kita madai haulion di Portibion sianisei anggodang nasiat dewata alai torobdo halak na pulut rohana akamang kenang sai makati dakon sai songon nasi suada pasu-pasu di tongah-tongah di nguluna jala omma kamang kenang naikon patureon di tongah-tongah di pardalanan di ngulutta naikon pauliot tarohatta kamang kenang maradopod dewata. Jangan pernah berbohong kepada Tuhan karena kita tidak pernah bisa membohongi Tuhan. Adong doh kamang kenang dang ra ruason mabuka pitu ni bagasna lauro di dapoton padita situa dohot akka pahaladu.
Coba bayangkan akamang kenang. Akana poso ni Tuhani na ni suruna Roma dapoton. Alay torra mungkin tertubu maradi rohana. Nalau mangidus pangido dui. Nalau mangido yurap bulan dui. Ay nang pesta gotilo na tong nang majal omay. Adong musim adokon ya mo lunung arok si jalo muna rohamu ninna. Adong musim adokon dang adong amang. Dang adong bui tarlehok kami. Ninna teh. Dang adong tungmat say posaro parirdo ninna. Anggo se martangyang ido di bagasar wako kamang kenang. Molo adong ruas madok soni roa tu jabuna, saya hon namar tangyang ido di bagasar wako. Tuhan unang pasau ti hatanai. Saya ido tangyak ko kamang kenang. Alana ingot tamu tangyang do hata do tangyang. Molo lau hita tapar sejari kamang kenang di budaya Batak. Molo di hutat tanah julu, api ulaon ikut di atas nisi panganot do. Tuh danak seorang marese hesek di atas nisi panganot do teh mangalam bau bangun. Tardidi pe di atas nisi panganon. Malua apalagi terpasu-pasu. Unang apalagi laos mate pe ikut di atas nisi panganon. Ikum maneat akamang kenang. Mama suki bagas ikon di atas nisi panganon. Alay ta coba maju tabayak ko nakamang kenang. Nuaheng nunga gudang hubigi akaruas madok molo dung saya dibangun jabuna dang pola benon nakamang pertangyangan atau emak dah dong benon inna. Ay molo ni etongan non olam manuron ngehebis sedia inna. Songonina tardidi adak pola inna. Songonina malua adak pola inna. Ngamulai songonino ay kamang kenang. Dang dibae be otas-otasna. Dang dibae belas ni rohana kamang kenang. Hape bayak ko kamu. Molo ibaen dan kita tardidi dudang makeluarga. Ay nang ikus sudi yudang makeluarga. Duko saya masih pang kator unurdo madoko kata. Sian dia ma parjolo, siap borma siap dia ma diatur hudu sudi. Terrodo hatanya kana torok. Saya beri magudang mau daw cok butet ipas-pas itu hatta. Kipas mahu amang gabi anak neburju. Marga tiga tisuri datangi yang doi. Rodi na tardiri rodi na malua. Satu na terpasu-pasu lau mangalihon nulos. Dia kena terpasu-pasu kamang kenang diulau datangi yang doi. Salian naik kamang kenang tangi yang do hata do tangi yang. Asa ikon narong maruha biar hita kamang kenang jala manati ta makatao si hata honota. So tu kamang kenang di dok kamu danga dong hujalo pasu-pasu situani manang hati tia dong ulunami daktar baik kami namu itap ni nabui do bae no muna kamang kenang di tonga-tonga di ulumuna unang gabu siamu de bata. Ai ganuk halak siti dangi de bata si tulusada bohama bahenon na makatidak kon de bata na subuhi ta ideya kamang kenang molo na di ibana pe. Saya ditaunihon akamang kenang saya dihukumi. Unang bemasa songoni di tonga-tonga di pardalan mulutta. Karena menjadi saksi Kristus adalah orang-orang yang jujur seperti bangsa Israel yang dipanggil menjadi Yakub dan orang yang jujur bangsa Natigor. Jadi ikon saurdo do nadi roha dohot naharuar siap pamangan. Ikot takas do kamang kenang apalagi madina martuhan. Sotung di gotap de bata pasu-pasu mual ni pasu-pasu di ngulumuna. Molo saya di paso malok kamu menggabusi tuhuria marang kehidupan di Tuhani marhite-hite uluan di huria padita situadot lan akana ase. Alani manati tak kamang kenang. On hata nitu hata di pesta gotilonon paingotok kita kamang kenang mauliate madihamu akan ukap roha dinalaho pa mangalehon pilihan muna tu debata jalo hamu maasini rohana
Alai diganup halak molo tung adong namar gabus martabuni do lana kana asyang kamang kenang tu debata sai mar pamuati ma debata do pak kamu sayunang ma dijujur debata akka pangalosyomuna tu hamu dingulumuna asima rohan debata diukap masih malolong ni partodiom muna aida ada gugut ta anggunguluna kamang kenang parsatok kina do ingot tamu kamang kenang ina holongan di Yesus Kristus Tuhatai sipata na tatabuni honi olo doi mago dang taboto parmagona dang tasadari olo doi kamang kenang mago dipaksa di bata berbagai cara. Maka hati-hati dalam kehidupan kita. Hati-hati kita kalau kita memang sudah menerima berkat kepada Tuhan, mari kita berikan sesuai dengan apa yang kita mampu. Ukap ni rohata kamang kenang. Jangan justru sebaliknya. Saita parsuarehon nanilihon di debata. Bohama molonung nga dipasonggop debata sahit tuhamo kamang kenang. Dipasonggop debata tu hita sahit. Adonota tetap doi te kumbangalualu tu Tuhani. Tetap doi kemartangiak kita tu ibana. Dan adong pangaluluat tanah asing tetap kembali kepada Dia. Ale moliate madi Jehovah para sirohana sumurungi na totong majakok kita paimahok kita bakka didok dang gabi ditulak dang dia blokkon akka nomor 2 rohai. Alai didapotton Yesus. Sonari maka mangkenang didapot Tuani hita marhiti hata dituhatta dia patikyon asa unang ganggu berohamuna asa polin maha porsyomuna di Tuhani molo tung pedido kamu tu de bata peliamuna kamangkenang ingot tamu jalah porsyahamuma dak sonari ari sogut dak sogut ari haduan dak tuhamu tu yana komuna dak tu yana komu tu paramuna sai lehonon di jahubado pasu-pasuna alani unang berdua roha, unang ganggu rohamuna kamangkinang. Bohama bahenot ta kamangkinang. Hina holongan di Yesus Kristus atai, laho mangajari nasida, madongan nasida. Mabarita barita naulia kamangkinang asa gabis tidang hita. Akamangkinang hina holongan di Yesus Kristus atai, adong sada jaminan naniliho di Yesus di ayat 20 di dokibana. Ai idama sai nadong anakku dohamu ganup ari rasi rasa roa jalmi hasyang ano. Inilah janji yang diberikan oleh Yesus kepada kita bahwa Dia akan senantiasa menyertai kita sampai akhir zaman. Ketika Tuhan selalu berjalan bersama kita, molo rapo terus di batamat dongan kita, manang nadopak Dia pehau mangalakka dapota persaulian maha kamangkena. Alani unang mabiar hamu kamangkenang marsileho-leho tu Tuhani. Sian naso pinikira muna sian naso bui. Rajuma muna tarpasahat di batadoi. Sian ragam ni wasona mamasu-masu ngulumuna saluhutna. Ido janji di debata. Ida masaina dong anakku doho garup ari. Manang na tu dia pe mangalakka didongani. Guarna ma didongani di bata. Guarna ma didongani Yesus. Unang apalaya te kamangkenan. Ola cama pedongan nibe mardelen nunga tung macela seroha. Ola camat manang nalurah dongan nibe mardelen nga macela seroha. Aina pasti kamangkenang molo nidonganan lurah contoh isarani nunga tiki mga siang tergiunon na ruhita mangan dan mungkin hola di bana manga beta mangan ninna beta tulang beta opung beta amang pasti dohonon nate muli sarana hita adong mardongan rupani apalagi made batasi to pasaluhut na mardongan hita tapi kenapa kita ragu tapi keraguan itu ditimbulkan logika berpikir yang melumpuhkan iman kita. Ditong-atongan di pardayong ada ngadong gunani si soada dui ninnate hancur sega maha porsyonia kamangkenang dangadong begunana hita na marhuria molotadokdo dangadong gunana na marsileol-leoni apalagi masa ngaroha tamadok holak kebeng igarijo ninna ada kamangkenang
Coba jota itong torpiga hali maharwa talehot tu Tuhani. Bohado di dok Tuhan, maus sokola na bangido inna Tuhan itu ita. Natuar pinila maus, daksayar niyan, ngay japagi dohon yan, daksayar ngay bangidohon yan. Bohado di dok Tuhan itu ita sa unya kamangkinang. Anggu ita magopo mahita mo lidok Tuhan itu ita sa unya. Odo silas ni rohata kamangkinang mau lihat gudang ma ala para si roha bulut do di bata di tonga-tonga di pardalan bulut. Asa panidangion na mangulo kamangkinang dada holan marite hata bukan hanya sebatas ucapan atau saksi verbal, tetapi menjadi saksi na mangulahon akamangkenang saksi non verbal siapa bahenan ikut takas do kamangkenang hita dinalaho patari daun hita gabis tidangi na dipasu-pasu di bata boha kamangkenang dipasu-pasu di bata do hamu dipasu-pasu di bata do hamu puasa sa nerego ay sutong lamtab ban pangilan ni padite so naramu ate apalagi on na may ba terakhir pesta kotilon di Uriau ala na pidda na mahami unang mabirham nang ragu hama kamangkina ngahudok hata do tangiang do hata molo husukun buat tarpasu-pasu do hamu di golumuna tarpasu-pasu do ham memang ikut semangat jali ko pulindok hatay ay dada kamangkenang sotung tarajum ya kamangkenang moloro padita moloro situa guri itu jabuta setor neng mangido ndak asipatapi baulu kay mabierro akamangkenang ay sotung ano dibikiri sa holan neng mangido baro ate do may ba sipata martangi yang gui bau nang ijalang ay sipata ay molo dijalang iba kamangkenang olat ni idoi dangadong bisiri mon alam mo si jalang iba maragam pasu-pasu leonon ni Tuhani si rimon ido akamangkena ido akana porsia di Tuhani alani akamangkenang molo alani dio jarni rohamuna do balga ni rohamu roak kasitue kapara liro tu jaumuna akamangkenang balga situ tu rohamuna roakka naposo ni Tuhani ditamui hamu di pasu-pasu di tamui hamu iliak kamu kasilas di rohana saut masongon masa ni si Abraham ahama kamangkenang napinatupan ni si Abraham dang kita dajolma di halongonani alai molarro tor di paradis sude hape dang di boto si Abraham di bata adonaro las marham tubuhan anak mau inna mekel si Sarah buhari iwe tubuhan anak masih 10 tahun umur riba inna parhatame mitibana dia tidak yakin akan kuasa Tuhan. Ay si patapi tonga-tonga ni ngulup pe olo songoni. Anggo si Abraham tu disuruh dua kasih siya na bahay non. Buat buat anak nilobu sehat. Oleh idok ko di bata las maram pasu-pason na mo. Terodo inatay. Ay di matuho ida. Na matuho iba inna. Biasa na may makainat tar songoni. Dapat ton sada ruas ati amang. Ala donggo pasu-pasu jalo hamu. Toy mak bahamu masada. Ada ngarong amang torin natay. Ada ngarong torin na. Apa yang ngasang hidok ko namatay? Olo amang. Ay sa dia benom mo torin na. Amang ngas usate. Do sebalik na. Coba kita bayangkan itu akamangkenang. Ala ima rumang di parumah tangkaon. Ima rumang di hajol maon. Di paingot hatan itu hatta do ita sonnare akamangkenang. Asa sahata saurdot rak mangalakka tudolok tuturuan rak manipung ada kamangkenang rak mangalompa kan ide dokon iti kitar pasu-pasu asa si sada hata didapot to kamangkenang keruas ni tangyakon ba amang holok amang jolo makatay maju hamido inap tada dang binoto paketen nonatong atau tutu asa sadaro haina siden narwa beta martangyang meta ni tangyakon masudi kageleng sudi ni tangyakon asa tarpasu-pasu na sida tokinay ro makabar ay dang sao amang dang adok si bainon namin inna ate aturan ko donon naman yan nasod do tarbek kami amang ay dang tartolak kamang kena ingot tamu ina na pugosin dari bagas joroy
Ro sudi siton nator ayo ti mai ai sen lubi-lubi na dotong gideon ayo li mai macam hatai madok alai Yesus madok kon gumudang gonan ni leon ni nabogosong ina ida na balos yak kamu nina luar biasa asik kuning otot taruh kamang kenang hinaulong di Yesus Kristus hatai bahwa Tuhan itu melihat hati si ida roh ada di bata di tengah-tengah di perdana ngelutor kamang kenang. Maka ketulusan hati di tengah-tengah kehidupan kita untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan dalam kehidupan kita, itulah yang paling utama. Ido narumikot akamang kenang hinaulongan di Yesus Kristus atai. Rapa dua hari homor yahu hati dakonat akamang kenang. Mudah-mudahan madang adong di tongan di ruas stasiun ini. Ya mahami tikiri satar makuba akamang kenang. Sada ruasta ni dapat temak isi kebetulan amat taro inata di pangido matu huriai lau paulion huriai terroa matai nasom masyak kami ba mulai hati mak ale sesi pinatau sesi ate buharo aminang ba toy mak amang akhir ko na matai ba ima saut ai ba na do kepala rumah tangga tong inna tuh udah tongan yang lain ada ibedak pas be, amang aliseng nama tong kan. Jadi saya ngoni mawar tangiang sebagai padida iba kubur juru tangnya konon. Bohapi buhini ruason ro iba sipatan namur hingo sipatan abohaon ikubur juru iba nangyak konon ngatu gasi ada kamakena ngajabar di padida jabar nasobo itulah doi ate ikon tangnya konon dotong tetap ala ido parsuri Tuhani. Ujungnya diulu ya matoma, dunggiulu ya kamang kenang sama di ulau ni di pasar amat tema. Alai mulai dukup pesta idak kabero inate merminggu. Habe sukum ma, ai bahasa dak kaber minggu di sukum madongan na. Para rekamis muse. Oh, para per PPR. Wana berjuang ibana mar PPR. Molo marede suarana no gugu. Mar PPR nate akamang kena. Ai bahasa nang ro inang omat ni sianu. Ai dang adong bendongan suara onan no binor kono no suara saya merasa no suara saya PPR te. Yo ko suara dua dak polo bobo suara piga inatai. Ai bahasa dang ro nin. Ai mamang ai dukun naroi hamu nama sai dukun dilihat pilihan na tu gereja gabi berbeda bulat guna sidaina. Wah, ngasusah. Saya dauma di tonga-tonga ni keruas tasong ni. Saya unang madong ate. Amin. Puji Tuhan. Ala sada doa mengalusi. Berarti dang adong. Akamang kenang inaulongan di Yesus Kristus atai. Dukun ni ima kamang kenang. Wakui do kamang kenang. Mulai pangalihonon ni amatai. Do dibuan di do inatai. Nah soal lebih amar minggu. Ai gabi haruar dohata rumikot do di hogarija sia geleng moninna. Gabi adong tu hata soni. Kamang kenang dang nama nangyak ko panidangio do na hubabua. Dang na manguhumi nama sado na huida hubabua kamang kenang. Lam sumurut ma ekonomi nasida lam sumurut. Ni dapat tomba muse amaton ebo hadomang bahasa soni. Ai bo apa indo namang? Aidang noson yulahon ima joharoa partikian ikut sabam boroha ninna amatai. Luar biasa memang iman ni amatai. Ala nenek kuruk disiak kamang kenang hina holongan di Yesus Kristus atai. Sutung pasoal laho mangalihot tutuhani. Hati-hati. Salenai dang namang humiaw kenyataan do na hubabua. Jala barita do nasahato hupabua gabi songonod do noang nasida. Alanina mang day nang hinahulungan di Yesus Kristus atay asa unang gabi hita panidangi na sututu. Ala iko panidangi na tutu na nihirim di debata na ni halomohon di debata di tonga-tonga di nguluta termasuk ma di pesta kotilonon. Asa mula manot torandong aparhalado toribu kabe madompet nate. Ibu ka madompet na ada kamang kenang. Alaniaha
Hiahu jaha sada toko teologi do ibana everyone who want to open his purse will be ended. Ganup halak naolo mabuka dompet ni ido si ision ninna. Batu hodo tu tadi. Ay molo sa ilo pido pura-pura nai. Saya dibukus. Songono puku na jolo. Marpuro anggo makurak kabe wereng marpuro ibana. O puku marpuro no gejang telina. Teri bukus ate. Teri solotom ma. Akai nata mo boto emang naturi soloton ate. Ay wa mapuro. Punguan ni hebeng naro. Ay dang boy kaluar. Ido puro. Punguan ni hebeng naro. Alay molo ni bangido pung dijo nyo. Hola mabuka dalino naliling apa mau. Alay hola ibuka memang torlas doroha atau dilihat do budat na belgi butuhana. Ada uang gope, uang 500 itu yang gambar budat tiade. Torlihat dua tur marulu-pulu biwa. Alay si patah hidup ma. Olu di pakai lai. Kalau tok kau mengaruh, yo putar ma puro-puro no, putar. Torni benang musik. Ate, ang takbo to wah sa mikil hamak kay nay. Ate, dakbo to bungan lansia, songonido na, marpuro rupiah kay nata. Ala, ate darong biate, alay pengalaman niya kamang nang nyata doy. Dakbo to tan nadong bedi hutan ng marpuro biak kay nina. Mardompe na maramanang na emani na manuay ngate. Puji Tuhan makamang kenang. Emani penuaing murado alanung adong Kris disi. Damang renang inaulong adi ba Jesus Kristo hatay. Asa marhiti-hatan itu hatak kamang kenang gabi mahita setidangi. Debata situlug sada, debata na manupahi, debata na masu-masu, debata na mga leon na hipason, debata na mga ramoti daging doktor dita, takastarida maya kamang kenang. Di panidangyot ta anong, di pabahenan, dada holas siya kata, alay siya pabahenan, marhiti pesta, kotilonon. Amen, maredda hita, pasu hatami. Sahat tutangamu matutu daging doto dinami. Tugu maha porsyon nami hodo na sumaryong ngulu nami. Danggang gubi hami Tuhan mangulahon hatami. Gabe panidangi na mangulu hami. Marhite na mangulahon lo moni roham dito nga ningulu nami. Ali Jahuba debata ama nami. Ato nga si roham di hami. Patugu ha porsyon nami maradupok ko. Ay hodo na sumaryon ngulu nami. Maulia te Mario. Amin.
Tabi jala horasma di hamuna damang dainang haha anggi pinaribot nani rahut ni holong di bagasan guarni Tuhatta Yesus. Horasma di hita salhutna ruas nuriatta toho di bagasan sedarion tapatupado ima pesta gotilon di tahun 2020 nomon alani takas dolon nami rap marlas niroha maita salhutna maka mulatehon dengan bahasa ni Jahoba naung sahat di tonga-tonga ni kita salhutna damang dainang nahina holongan di bagasat tikion jahono nami ma tikting di huriatta manang namasa di bagasas samingguon dohot dinanaing si ulahonota di bagasan samingguon na parjulu barita habut niroha nunga jumulo di alap Tuhatta sadaina nyonya EHN simajutak mak Oni Magdalena boru tapubolon manang oppu pani boru di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 umur 75 tahun di sektor Sada na paduahon ulahon pangapulion patupaon di huriatta do di tanggal 7 Juni 2026 duksipul parminggo narian pangapulion tu keluarga ima keluarga J Siaturi boru bancin na sian sektor Sada na patuluhon sakap parbogason di tanggal 30 Mei 2026 maringanan di Huria Hakai Dame Bandung di Patupado Partupolon tu yanakon ni Huriatta Rijal Gunawan Simajuntak tubuh ni amata maruli Simajuntak tubuh ni ina Paima Eli Borusiregar ruas ni Huria Hakai Dame Bandung dohot nanaeng orwana Priska Dameria Turnip boru ni amata haloma Turnip tubuni nata duma borusi hobbing ruas ni Huria Hakai Dame Bandung jala disakapi majalo pasu-pasu pardonga saripeon di tanggal 20 Juni 2026 di Hakai Dame Bandung na paupaton sakap parbogason manang tik-tik paduahon di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026 maringanan di Hakai Dame Bandung nunga di Patupa Partupolon tu yanak konni Huria Rocky Paulus Batubara anak niamata Karbel Batubara tubuninata Situa Rosita Boruta Soit ruas ni Huria HKBP Aikloba Resort Aikloba dot nanai ngorwana Ruth Hasiani Boru Hutapea Boru niamata Situa Insinyur Sotang Hutapea MM Tubuni Nata Saramauli Boru Pajaitan ruas ni Huria Hakai Dame Bandung jala disakapi naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 di HKBP Aikloba Resort Aikloba na Palimahon ruas nai baru mulai sadarion
tanggal 31 Mei 2026 nunga di Jalo Huriatta keluarga labas parningotan si Ombing boru si Tanggang gabe ruas Nagog alamat nasida di Jalan Cipicung nomor 41 Manggahang Balenda masuk di Wik sektor Sia. Nah paunopon gabe ruas Parguru mulai minggu sadarion tanggal 31 Mei 2026 nunga di Jalo Huriatta keluarga Prengki si Hombing boru si Tumorang dok sade anak nasida gabe ruas Parguru di Huriatta alamat nasida di komplek perkebunan Ciwastra nomor 270 Sia Margasari Buah Batu masuk di sektor Sada. Nah papi Tuhan pertangyangan sektor di Bagasan mingguon manang di hari Jumat tanggal 5 Juni 2026 di Patupa Huriatta do pertangyangan sektor di sektor Sia di Bagas ini keluarga G Sagala Boru Siburian alamat Kampung Cibisoro nomor 10 Sada RT 04 RW 20 Sada. Na parpudi sahali padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 di Parminggo Narian Patu Paon Huriatta do padidion Nabadia tu sude akka na tua-tua do natoras nanaing mabuan yana konna laho tardidi akka nong madaftar di pangidohom ma asaro di pertemuan orang tua na di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 pukul 10.07 WIB manang pukul 5 songonima tikting di Huriatta di Bagasa Sadarion tuhatama nama masuk-masuk tapasada marwata martang yang maida pinuji maho ali jahuba de bata naung pasahaton godang ni pasu-pasu do ragam ni nasa ulibasa naso habilang kami jalan naso hasuhatak kami ali Tuhan di bahenido rodo hami salhutna siang ganuk inganan nami marsada-sada marsawar di tonga-tonga ni huriamon laho pasahaton hamulateon ni rohanami ala ni salhutna dengan basam namangalehon dihami hahipason namangalehon dihami partikian na sumarigon salhutna nasanarikot di ngulu nami si ganupari mauliate ma di pasar rohanami tuhoale Tuhan dihami na pungu di Bagas Joromon di salhutna ede tangiang dohot panggiduan nami tungasi marohamale Tuhan sejakum mai jala uloi asa margugu hami jala tong martabata balas ni rohanami dinalaho manguduti ari-ari ni ngulu nami saleleng dilihon hodo pele Tuhan partikian dihami di hasianganon mauliate ma ali Tuhan di naung tari parhatam marhite-hite na posom imana gabe bohal di partodion nami alani ali Tuhan toktong maho na marguguyon hami usehon ma ali Tuhan todim todi perbadia asa takas watu si hami ahado na pinangido ni roham
di bagasan ngulu nami jala tau hami ali Tuhan margugu laho mangulahon salhutna tonam manang na pinangidom di bagasan ngulu nami pos rohanami ali Tuhan molo di bagasan uduk do serep ni roa hami na say toktong mahami ali Tuhan di bagasan linggoman ni asi dohot holong ni roham mole atema diho ali Tuhan disalhuna na posom naung ni todom naung ni pilikmu laho marhobas di bagasan ulaun sadarion pasu-pasu mana sida salhuna pasu-pasu ali Tuhan parjamita pasu-pasu nang paraliturgos pasu-pasu pardua syafaat pasu-pasu ali Tuhan di akka para musik pasu-pasu ali Tuhan song leader pasu-pasu ali Tuhan nang disalhuna na mangaradut di akka na hobartu ulaw nami di bagasa sadarion pasu-pasu ali Tuhan nang disalhuna na posom na papungu pilihan pasu-pasu salhuna ali Tuhan na subui hugo hari hami di bagasat tikyon ngosrohanami ali Tuhan pakeomu salhuna akan naposomi na pinilimi tuaka ari namangi asalam margugu asalam marbisuk ali Tuhan laho makobasi di tonga-tonga ni huriam suaksoni manang salhuna ruas ni huriam na tongon ro di bagasat tikyon sian na mekmet sahat ro di nama gudang sahat ro di nama tua sahat ro di naung saur matua ali Tuhan Tuhan di botohodo salhuna aha na hinirim ni rohanami jala aha na hinalasson ni rohanami Tuhan tung suadong na gabi marisuang molo dung mulak kami saningan anon ali Tuhan goi mahami salukna marhite-hite pasu-pasu asa tar pasu-pasu masalukna ruas ni huriamon ali Jehova debata amanami marningot dohami di ruas ni huriam na tongon di bagasan tikyon di bagasan parsahiton ima di amanami situa emeritus te simanjutak boru tasoit na opname di rumah sakit Hermina Pasteur suaksoni nang amanami estapubolun boru siahan natikyon dirawat di rumah sakit Island Hospital di Penang na mangihut amanami situa emeritus B sinaga boru pakpahan na di bagasa pemulihan suaksoni nang nyonya M sialagan boru gultom na di bagasa pemulihan aman inanami nyonya P Purba boru Simamora tikyon opname di rumah sakit Immanuel nang salhuna ruas nami na subui ali Tuhan husratok kami molo tungadong di bagasa parsahiton hu pasat hami masaluna tua dopam pasu-pasu ali Tuhan akka ubat pasu-pasu ali Tuhan nang di akka para medis na mangalehon gugu pasu-pasu nang disalhu keluarga na mangaraduti asa hobar tuaka arina mangiut ali Tuhan boy marhai pasu saluna akka nahu haholongi hamion jalabui hami ali Tuhan rap melaho mamuji pasangapon guarmu na bediai suaksoni mali Tuhan nang di bagasat tikyon di bagasat saminggu na bagason di akka si ulon nami di tonga-tonga ni huriam marhite-hite sermon daerah sermon parhalado suaksoni nang penelahan Alkitab di sude paduan suara do lembaga nang disakap
ni huriam nanek patupahon ulaon pangapulion. Tuhan homa nama pargugihun hami salukna naposomon. Asa uli dengga pakawasyon nami di salukna ulaon naong pinasahakmi alani ale Tuhan pasu-pasu jala pargugui perbedai akan naposom naong tinodo laho mangulahon ulaoni jala pasu-pasu manang salukna ruas ni huriam. Moleate ma ale Tuhan nang di bagasat tikion di salukna yanakon keluarga di naong di papatar nasida partupolon nasida lao pajong jokon pardongan saripion huhut majalo pasu-pasu pardongan saripion di minggu-mingguon homale Tuhan na patuluso salukna sakap nasidei pasu-pasu sudei keluarga pasu-pasu sudei nasa narikot asa marlas ni roha di keluarga nai baru nanaing majalo pasu-pasu sianho suaksoni manang di ruas ni huriam nai baru naung rona sida ali Tuhan di tonga-tonga ni huria Kristen Indonesia Jemaat Damai Bandung pasu-pasu keluarga nai baru ali Tuhan asa toktong di bagasan benget do ringgas ni roana sida laho makubasi laho gaberuas na gabe sitiruon di tonga-tonga ni huriamon moleate ma diwali Tuhan di salukna nang di aka pertangyangan na naik sipatu paun nami dope tuho mau pasat hami ali Tuhan asa homa na madongani hami mangulaon salukna aka ulaoni Jehovah di bata amanami tunggudang ali Tuhan na naik si pangidon nami dope tuadopan habadiomi moleate ma hupasatami tuho takas dui patar salukna dia dupam dangadong ali Tuhan na so patari alani hupasatami masalukna tuho pangiduan nami pasu-pasu ma salukna ruas ni huriam pasu-pasu ma nang salukna na nisakapan do na pinikiran ni rohanami nang huriam huria Kristen Indonesia na adong di Indonesia mulai pucuk pimpinan sahatu jemaat Tuhan homa na toktong marguguhyon salukna na posom asalam toktong margugu huriam huria Kristen Indonesia marbarita nauli pasahaton barita nauli di tonga-tonga ni salukna ruas ni huriam suaksoni ma pasaton nami do ali Tuhan negara namion siam pemerintahan tertinggi satu pemerintahan na paling rendah Tuhan hodo nama nodo pemerintah namion gabe uluan pasu-pasu manasida asa di bagasan bisuk do apis saran yang sono amili Tuhan di togu-togu jala di wonggomi salukna rakyat Indonesia gabe bui hamil tuat toktong di bagasan dame do las niroha moleate ma di hoali Tuhan sipulan nami ma parsauran nami di bagasat tikyon rab dohot ho alani naing mulak mahami maninggal hon ingadanon molo tung marsirang pehabis sian tonga-tonga ni bagas joromon eli Tuhan hupar hatopot hami dang nasirang anggo asi dohot holong ni roham atong saat di homa salukna ngolu nami daging nang dohot tordinami pujon nami maho manoktong rodi saliling nililing na diakuk niale Tuhan di dosa pang ngalausion nami nasota matalup hami dia dopamu salpuhom mai obartu asi dohot tolong ni roham di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami Tuhan amin.
tang yang mahita. Ali tu hadi bata amanami na ribuan gijang. Odo haroroan ni pasu-pasu do sile sa tayo matuho diri nami nang siyan na nilihom mituhami. Sa jalo may gayo pilihan na utsus di rupan asi maroham. Sa pasu-pasu mapilihan na upasatami tuho. Aso para siya kami lapati bulhon na razon mo dito nga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami maritite to dimna badiyay. Asalampatar wida jalo boto hami. Godang ni silo lehon murihami. Saya jari mahami. Asalam girgir hay madok mo lihat itu ho. Uhut pasat to pilihan nami dalam pasapuk ko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami pardenggan basa. Jala haroroan di salut na sa ulibasa. Narodo hami noaing madok mo lihat itu ho. Ala di pasu-pasu jala di leokodo udan do las nyari di kinabe. Pawarnok kon nahula hami. Gabira pota perbuih hami sian hauma doho ladangi. Marlas ni rodo hami pasato siap pas pasumi tuho. Marhite-hite huriamon. Asi marohama li bata. Say jalo maigay pilihan na utsus na tao pasangapok ko. Mauliati madiho. Ala di ramoti hodo hami dohot akka na hula hami. Jala di palua hodo hami siar ragam ni parmaraan. Say buhay marohanami marhite todim. Asa hutad dahami gudang ni silolehom muri hami. Asal lam girgir hami madok moliat itu ho. Sayurupi ma akka dongan nami na saudapotad gugu na niulana. Dohot akka nahurangat di ngolu par dagingon. Unang luas na sida madeli. Alay patugu maha porsyon na sida. Makirim tuho. Say pasu-pasu mana niulani na sida tujulanon. Asalam marpos ni roha tuho. Say sungguli marohan yakka pararongan. Do na maduma. Asa olo na sida mangaleo diba siyan artanait. Tuakka na hurangan, gabirohon na sida marlas ni roha mamujiho, upang idohay matuho ali di bata amanami, say padaw maakka na naing manigay ulon nami, asa totong taruli hami denggan di basam, leo magugo dohot haring gasod di hami mula-ulaon, ay ido pinangidom di roha nami, marhite-hite hatam, namadok, naso ramangula unang maiba namangan, tangihom maali di bata tangyang namion, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ramay tamadok tangi ang aliyaman namin. Aliyaman namin na ribano gijang, sa ipinorbadia magwarmo, sa Roma rajon, sa saot marumurham di burang tungoson, dalu na gijang, leo matuhami sa lalo ng ulas siya pari, sa madosa namin so panesa namin, di dosa dongan na mardosa tuhami, unang hami tugoy ito pangunjunan, paluamahami sa pangago, ayhon na punah rajaon, dot haugun rodi hasangapos saliling na. Amin jaloh pasu-pasu siat Tuhan di batamata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamam. Di sodakot Tuhan di batama buhina Tuhamu jala saya sima rohana midaham. Di dopakot Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala di pasor homadamena tuganuk tod di munabi. Amin. Udul mahita saluna damang dinang ala langsung na mahita masuk tu ulaon acara pesta gotilon. Tapahihut-hut mak. Hamu ruas ni huria na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing saha mahita tu acara pesta gotilon ni huriatta. Lau makalason dohot makamuleteo denggan di bahasa ni Jehovah. Atong di bagasar roha na madok mau lihat itu di bata. Tapuji ma ibana. Marhite ede nomor 300 pitu puluh tolu laos tu somaro sudia kaparhaladu sona dia tuh.
Hamu donga sahuria nung ngata jalo dengan bahasa dot asini roha sia Jehovah. Taparato bodo saluhut na silolehonna na saulibasa na mauliutus imana rosia debata dileho do dihita parbueni tano parbueni suasuanan dot parbueni akaragam niulot ta siganupari salu nai nung ngata jalo sia Jehovah atong datama mahita madok mauliate itu debata Mauliate madiho Tuhan, nang mangalehon prabueni akaulon nami. Totong mapasu-pasu akan naniwa ni tangan nami, ay huboto kami, hodo sumarihon mulu nami. Didok hata ni debata, ikon buatomu masian patumonan ni sadok parbueni tanoi, narapoto siat tanomi, naum nilehon ni Jehovah, debatam tuho, jala pamasuhom mudo itu bagasanapang jala buanom mudo itu inganan sipiliton ni Jehovah di Batam baninganan di guarna iko burjudo ho lehonommu parpuluas sian nasagugo ni tano boni sinaburhomi sian salut natubu di tanomi ganuk taon Mauliate madiho Tuhan, nang mangalehon parbueni akaulon nami. Hupas hat kami bahin pelihan na hujus di jolong. Toktong mapaingot kami, hodo na puna saluhut daging nonton dinami. Hodo na palauhon kami, mandai sude hinauli na tinopami. Atong taruh kau ma parbueni akan niulan ni tangan muna di bagasan las ni roha. Sude mahitau marulup-ulup jala Maria iya, ainung ngamanupahi di bata di bagasan ngulutta. Roma hamutu jolo pasahatun pilihan muna uhut maita marede. Tuhan
dunia Saniama hargana Tuhan Polosani raju masuk dekat besar Jehovah Tuhan Sairas Baroha Jehovah Tuhan Sairas Baroha Jongjong mahida sa luhut na. Tadok mamuliati tu Jehovah ay pardengan basa do ibana. Rodi sa liling na doa sini rohana tu hita. Nunga tapasahat pilihan gotilon tu debata mariti huriana. Songo sikat ni parbue sian akka na taula. Atok tangyo kaumahatan ni debata na madok. Alay marwaso do debata. Mangusihon salut asyasina to hamu asa sadok tuk situturi hamu jala marlobi-lobi hamu laho patupao salut ulaon naringkan alire bata na marmulia jala na marsangap sileo nanguluan tu salut na tinoppa nunga hupapunguhami parbuiniaka na niulanami marhite boras na hupasat tami sadarion do ringgit songo sikat ni parbui diragam ni ulaon nami Odo debata si leon hanguluan jala na patukko salut na porlu di parngulon nami si ganupari atong marsanga mahuali Jehovah jala marmulia maguar muri sa dogulmit ni ngulo nami amen hudul mahamuna Sudi parhalado tetap dopi jongjong lau sonari matiki dihita dinalaho pasaton ulos pinasa ma tuna manggoraho Taparrohahoma molo hujo kami diaka guar-guar asaroma tujuluon di saluhuna nahu jauh kami itor borhak ma tujuluon parjulu
Nyonya de panggabean boru Situmorang sia sektor sada. Nyonya de panggabean boru Situmorang sia sektor sada. Siboro boru Sijabat sia sektor sada. Siboro boru Sijabat sia sektor sada. Na patoluhon P Sigaliging boru Sagala sia sektor sada. P Sigaliging boru Sagala sia sektor sada. Na paopaton Situa Emeritus Hapak Pahan boru Purba sia sektor sada. Situa Emeritus Hapak Pahan. Na palimahon Ha Sihaloho boru Manihuruk sia sektor sada. Ha Sihaloho boru Manihuruk sia sektor sada. Na paunopon Ha Siregar boru Pakpahan sia sektor sada. Ha Siregar boru Pakpahan sia sektor sada. Na papituhon B Manulang boru Nababan sia sektor tolu. B Manulang boru Nababan sia sektor tolu. Hello? Balik? Oh iso di surat toni do. B Nababan do? Oke. Na pawaluhon A Tobing boru Nababan sia sektor tolu. A Tobing boru Nababan sia sektor tolu. Na pasiahon Sianipar boru Simajutak sia sektor tolu. Sianipar boru Simajutak sia sektor tolu. Na pasapuluhon P Lubanggaol boru Purba sia sektor obat. P Lubanggaol boru Purba sia sektor obat. Ima na hujo kami gurang na 10 keluarga. Tak kasih hamuma Hupai hulako kami Amang B Manulang boru Nababan sa sektor tolu tujolo mahamu amang boha nunga sikop sudi takasi hamuma hulako kami Amang Haloho boru Manihuruk sian sektor sada. Ya. Adong do 10 adong do Nasoro dangro asa hutad deha milison Nasoro ate salhuna nunga sikop na 10 isara mana soro. Oke kupasatami ma tuhamuna amang pandita dohot amang guru Cik. unak salah ulos Amang stop po. Mauliati ma di Jehovah par dengan bahasa dihamu saluna ruas ni tuhata na mangukap rohamuna lahu mamiliho pilihamuna sikak ni hatarida ni pasu-pasu ni tuhata nong nilihomuna dison
jongjong do sude parhalado marhaliang lau manangya kok kamu asa marhite uloson tangya konon nami mahamu diragam ni ulo muna hipas mahamu gajang umur muna mardabo-dabo maka silas ni roha di tongan ni ngulu muna sahat tuaka pinopar muna tujuluan ni arion alani dihamu par musik ngami neng ro mahami lau mangulosi sudi ruas ni urianong ro di adupan nami baik damang ma musik na bartusi. Dakwalar hamu. Tauruti ma muse amang inang asa hujuho kami. Ha Simamora Boru Padiangan sa sektor obat. Ha keluarga Ha Simamora Boru Padiangan sa sektor obat. Na paduahon keluarga M Siburian Boru Simamora sa sektor 5. Keluarga M Siburian Boru Simamora sa sektor 5. Na patuluhon
keluarga S. Siringoringo Borusi Hoping sa sektor 5. Keluarga S. Siringoringo Borusi Hoping sa sektor 5 na pawapaton. Keluarga J. Sibolon Borusi Tumorang sa sektor 5 na pawapaton. Keluarga J. Sibolon Borusi Tumorang sa sektor 5 na palimahon. Nyonya S. Sidabutar Borusi Majutak sa sektor 5. Nyonya S. Sidabutar Borusi Majutak sa sektor 5 na paunapon. Keluarga N. Si Majutak Borusi Manukalit sa sektor 5 na paunapon. Keluarga N. Si Majutak Borusi Manukalit sektor 5 na papituhon. Keluarga R. Siahan Boru Manulang sa sektor 5. Keluarga R. Siahan Boru Manulang sa sektor 5 na pawaluhon. Keluarga B. Pajaitan Boru Lubabatu sektor 6. Keluarga B. Pajaitan Boru Lubabatu sektor 6 na pasiahon. Keluarga M. Nainggolan Borusi Hoping sa sektor 8. Keluarga M. Nainggolan Borusi Hoping sektor 8 na pasapuluhon. Keluarga Nyonya Situa Emeritus S. Nababan Borusi Rait na pasapuluhon. Salinai keluarga Nyonya Situa Emeritus S. Nababan Boru Sirait 10 keluarga nahujo kami tak kasih amujo amang nungaro sude nahujo kami di urutan 11 sampai 20 tak kasih amujo. Jangan nungso. Sektor wali. Siapa? Mana? Itu di urutan 21. Di urutan 21. Keluarga G. Naban Borusi Rait, Bapak Isikesia, sampai cuma 70. Hadiah. Itu Pukesia Gena Ban Borsirait Bapak Nisikesia. Berarti 10 sada keluarga teh asa unang salah nggak bisa 10 sada di Pangido tu keluarga Gena Baban Borusirait nggak bisa 10 sada tak kasih kamu jauh amang piga nok sahat. Mau lihat di Matutu di Pangiduan di Huriata tongon di Bagas Joron itu hatta di son sisa datang yang do hami padita do sudia kasih tua nama kaliak ko pasato tang yang nami diamu sudi keluarga nama ngukap rohamu lama jalo ulos dalan di Huriata may mamasu-masu hamu mamasu-masu di sudi ragam ni ulamuna mangaleon haipason do las niroha tiur di pacarian asa tu dia pihak mangalaka tu sima dapota pacalongan nalomak tu dia pihak mangalaka tu sima dapotan mual na tio asa tu hatta masu-masu hamu paritiam ma ulos na upasahat kami di hamu damang permusik nami baik kamu musik na batusi.
Silakan berfoto. 10 naik. 10 naik. Kelompok A. Mulai tema songo buah-buah dihita salukna diamuna damang dainang nahina holongan botak adong nasi hol rohana neng majalo ulos di bagasat tikion na sotar surat do peguarna di son boy do dihubungi panitia asa sekaligusan non kita manguloson ima buah-buah sian hami molotungadong di keluarga nasihol rohana naing majalulos di bagasat tikion alai dak terdata do pedison boido dihubungi panitia asara mangulosonan non unak pola be puli ador di pangulosonon na adong tolu klasifikasi klasifikasi A 2 juta tu kijang, klasifikasi B 1.500.000, klasifikasi C 1 juta. Jadi ima buah-buah sian hami. Tau duti ima muse abangina. Hugora kami ma tujoluon ima R Sinaga Boru Purba, keluarga R Sinaga Boru Purba sa sektor Walu. Na paduahon keluarga T Tambunan Boru Sitanggang sia sektor Walu. Keluarga T Tambunan Boru Sitanggang sektor Walu. Na patoluhon keluarga J Siahan Boru Pangaribuan sa sektor Walu. Na paopaton keluarga T Silitonga Inang Situa R Boru Siahan sa sektor Walu. Na manggihut keluarga A Hutagalung Boru Padiangan sa sektor Sia. Na palimahon keluarga A Hutagalung Boru Padiangan sektor Sia. Na paonopon keluarga T Butar-Butar Boru Sitorus sa sektor 10. Keluarga Dr. Andus T Butar-Butar Boru Sitorus sa sektor 10. Na papituhon keluarga B Simamora Boru Sihoping sa sektor 10. B Simamora Boru Sihoping sektor 10. Na pawaluhon keluarga B Siregar Boru Purba sa sektor 12. Keluarga B Siregar Boru Purba sektor 12. Na pasiahon keluarga Situa Emeritus B Sinaga Boru Pakpahan sektor 12. Na pasapuluhon keluarga BN Silain Boru Sitorus sektor 10. Ditakasi maju amang nunga hujo kami 10 kakak. Molo gaberope amang si haloho di son. Tetak do 10 na hujo kami ditabahom ma di ujung nasidate. Jamang dah gabe 10 sada ma molo dohot amang aloho. Oke. Pasata mi ma partikaton. Molia tema di tuhata, molia tema nang dihamu
Hurian itu hatta ruas na jongjong naukap rohamuna laho malihun pilihamuna tu hatta sadanai amanginang pasu-pasu nasihat tu hatta atik pedang takas idaun alai tung macari kodo hirimomuna ditangiang nami sebagai padita do sudi paralalu na jongjong di sonwaing sada manang aku kamu di bagas joroon asa pangiduan dan hirim ni rohatta saluna hipas mamu gajang mau murmuna di pasu-pasu tuhat tama sudi akka paparamuna akka yang komuna nang lumui ma akka ulau dope nabui di ulau kamu di ngolu sigano pare asa paritia dona ulos no pasahat tami asa songon gajang di ulosi songoni bagajang ni umur muna songoni torok ni rabuna songoni ma nang torok pinopar dehamu di pasu-pasu hatta tujulan nyari atong dehamu par musik ngami baik kau mah musik no partusi. Sepi kan? Sama tidak. Kau tengok dia dengan Allah tu maksud tu.
Mula mahamunamang tu dolat tamuse mulai atema di haradio muna. Tauruti mahamuse amang inang di nahujo kami klasifikasi A omana parpudi. Roma Tujolo keluarga B Siahan Boru Pajaitan. B Siahan Boru Pajaitan. Sia sektor 10 tolu. Tujolo mamang. Na paduahon. Nyonya Situa Emeritus M Tabunan Boru Silaban. Sa sektor 10 tolu. Tujolo mahamuna amanginang na hugurahok kami. C. Di kelompok A hola 2 nama. Alani tujolo mahamu hugurahok kami salinai. Keluarga B Siahaan Boru Pajaitan. Sa sektor 10 tolu. Na paduahon keluarga Nyonya Situa Emeritus M Tabunan Boru Silaban. Mulai tema, melonunga sikop asal tak pasah mak. Iya. Ya, mulai tema di Tuhata, mulai tema di Jauh Bapardingkan Basai buat kalian yang akan menerima ulos. Ini adalah sebuah tanda dalam budaya orang Batak mendoakan kalian supaya diberkati oleh Tuhan dan juga panjang umur dan sehat-sehat buat Elo, sukses untuk kedepannya. Soksoni si Kiel ya, si Kiel dan juga adiknya do di berenami hamu Tuhan tamana masu-masu di leon haipasun gajang umur jala di leon malihamu akka silas niroha mariti uloson roha maningakon hamu nado sudi paralado namar haliang di tongan di bagas ni tuhata martinangi matutu di bata ditata ma pangiduata sa matu hamu asini rohana di hamu par musik ngami baik damang ma musik na mar pardumut tu sih. Ya. Tudulata Tauduti ma muse na hujo kami masuk di klasifikasi B. Na parjolo keluarga SH Nainggolan Boru Pajaitan sa sektor sada. Keluarga SH Nainggolan Boru Pajaitan sektor sada. Na paduahon keluarga F Malau Boru Girsang sa sektor 2. Keluarga F Malau Boru Girsang sa sektor 2. Na patoluhon keluarga JL Purba Boru Aritonang sa sektor 3. Keluarga JL Purba Boru Aritonang sa sektor 3. Na papaton keluarga M Pandiangan Boru Nababan sa sektor 4. Oi dong. Oh ya, sektor 3.
keluarga empadiangan boru nabawan sa sektor tolu na palimahon keluarga eta pubolon boru samosir sektor tolu keluarga eta pubolon boru samosir sektor tolu na paonopon keluarga habakara boru rumah horbo sa sektor tolu keluarga habakara boru rumah horbo sa sektor tolu na papituhon Nyonya D. Sinaga boru sijabat dan FA Hutajulu boru Sinaga sian sektor opat na pawaluhon keluarga de Lubatoruan boru Simamora sa sektor onom keluarga de Lubatoruan boru Simamora sa sektor onom na pasiahon keluarga A Pajaitan boru Sinaga sa sektor sia keluarga A Pajaitan boru Sinaga sa sektor sia na pasapuluhon keluarga MB Sinaga boru Simangusong sa sektor sia keluarga MB Sinaga boru Simangusong sa sektor sia tujulo mahamuna amanginang 10 keluarga nang ujo kami tolong dicek. Sudah. Pas ya. Melonunga sikup 10 harusnya. Isena sorong Delu Baturuan boru Simamora nangro Tadehamu berarti sia Sorpiman. Mole ate mati hata, mole ate mati dinggan di basana na totong mangiring-iring daging doho todita. Dihamu amanami inanami na jongjong noeng di julu ni huriaon di adupan itu hata marhiti akana posona noeng di sodo hami sisada tangiang naung madudu hamu lau pasahaton pasu-pasu itu hata asa songon gajang ni ulos nanaeng sulos sonon nami songon ima gajang ni umur di hamuna songon torok ni rabuna songon ima torok ni pinopar di hamu di pasu tu hatta mau mang na tu dia pe mangalaka tu sima dapotan pacalongan na lomak dapotan bual na tio tu hatta parigan base mangaleo di hamu asin ni rohana hai pason doho las ni roha tujulan nyari di hamu par musik nami baik damang ma musik nau bartusi.
Silakan berfoto. Ya. Ada. Dia manginang dia kanau kabrohana di nama Jalo Ulos tung peso tercatat boima anong rotu panitia. Ya. Tauruti mamuse. Odo. Ya. Tujulo mahamuna amanginang na hujo kami. Na parjolo keluarga de Sitopul Boru Pasaribu sa sektor Sia. Keluarga de Sitopul Boru Pasaribu sa sektor Sia. Na paduahon keluarga Hasiaturi Boru Manurung sa sektor Sia. Keluarga Hasiaturi Boru Manurung sa sektor Sia. Na patoluhon keluarga P Sitanggang Boru Manalu sa sektor Sia. Keluarga P Sitanggang Boru Manalu sa sektor Sia. Na papaton keluarga M Simajutak Boru Syaturi sa sektor Sapulusada. Keluarga M Simajutak Boru Syaturi sa sektor Sapulusada. Na palimahon keluarga Situa Emeritus M Haryanja SH Boru Pakpahan sa sektor 12. Keluarga Situa Emeritus M Haryanja SH Boru Pakpahan sa sektor 12. Godangna 5 keluarga. Pasatamima amang partikian Tuhamuna. Tolong dulu dicek. Ya. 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 Ah, Boima. Ya. Ya. Pasatamima amang tuamang padida. Dot guru ria. Boleh adema di Tuhata di hamu ruas ni Tuhata natongon naing jongjong di bagas joro ni Tuhata. Sadanay amanginang mulati gudang ma diukap mi rohamuna dinalaho pasahatu pilihamuna sekaligus majalo pasu-pasu na sotarasam siat diwata marhite tangiang disudi para lalu na marhaliang noaing manang yakok kamu dohot padita ditongani bagas joro ni Tuhata. Asa songon gajang ni ulosoma gajang ni murmuna songon torok mi rabu ni ulosoma torok di binopar di hamu di pasu-pasu Tuhata. Asa tu dia peho mangalak katusima dapota pacolongan nalomak tu dia peho mangalak katusima dapotan parsaulian mual natio. Asa di hamu par musik ngami neng romah kami masuk-masuk nasida marhiti uloson baik dawang ma musik no bartusi.
untuk sesi foto. Oke, mulia tema amanginang, mulak mahmu tuhudulamuna. Taurur timah muse amanginang, ima di kategori ketiga, di Jawa kami ma ima keluarga TB Purba Borumanalu sian sektor sada. Keluarga TB Purba Borumanalu sian sektor sada. Keluarga N Sihombing Boru Sinaga sian sektor sada. Keluarga R Simarmata Boru Limbong sian sektor 2. Keluarga J Napitupulu Boru Sianipar sian sektor 2. Keluarga NG Manulang Boru Nenggolan sian sektor 2. Keluarga J Situmorang Boru Simajutak sian sektor 3. Keluarga R Manalu Boru Pajaitan sian sektor 3. Keluarga H Purba Boru Silalahi sian sektor 3. Keluarga H Silaban Boru Simajutak sian sektor 4. Keluarga R Nababan Boru Papahan sian sektor 4. Maju mahamu amanginang nong di Jawa kami ima keluarga TB Purba Boru Manalu sian sektor sada. N Sihobing Boru Sinaga sian sektor sada. Keluarga R Simarmata Boru Limbong sian sektor 2. Keluarga J Napitupulu Boru Sianipar sian sektor 2. Keluarga NG Manulang Boru Nenggolan sian sektor 2. Keluarga J Situmorang Boru Simanjutak sian sektor 3. Keluarga R Manalu Boru Pajaitan sian sektor 3. Keluarga H Purba Boru Silalai sian sektor 3. Keluarga H Silaban Boru Simajutak sian sektor 4. Keluarga R Nababan Boru Papahan sian sektor 4. Eto kamu juga di hita panitia amang nungga ganup. Molo sian sektor 4 hasilaban dan hadir nasida di Orima. Dohot Purba Rabe Boru Siladah ya. Ya. Ditadai ma amang. Purba Boru Silalahi Dohot Silaban Boru Simajutak. Jadi walu keluarga ma di pasatami ma tua mang padita di nalaho majalo musi doh pasatu nulus. Mulai tema di Tuhatta, mulai tema di Tuhatta paringkan bahasa isahat tutikion hot dona asini rohana jalamanotong dona hami sude parhalado sisa datangi yang dihamuna amanami inanami najongjong tongon apala di bagas joro di Tuhatta. Rodo hami manopot tamu manudu hamu asa paritia ma uloson lapasaton nami lau mamasu-masu ngulumuna mamasu-masu di partodio menang di pardagingon asa manupa madibata marpanata madiasidot holong irohana marhiti uloson parhitia mon asa di pasu-pasu jala di ramoti Tuhatta mahamu manang nadopat dia peho mangalaka tusi madapotat pacalongan nalomak tu dia peho mangalaka tusi madapotan mual natio asa Tuhatta mana madongani mangaramoti sahat tuaka peparamuna totong ma Tuhatta nama ngiring-ngiring asa songon gajang ni uloson songon ima gajang ni umur muna songon torop ni rabuna songon ima nang torop ni pinopar dihamu di pasu-pasu Tuhatta tujuh luan nyari dihamu par musik ngami baik nauma amang musik naubartusi.
dipersilakan untuk foto dulu Amanginang. Berfoto dulu. Oke. Fotografer. Senyum. Oke, kasih senyum. Mau lihat ya Mamanginang, mulak mahmudu dalam muna, asa taudu tima nadi goroh kami Amanginang di keluarga te Lubang Gaul Borusi Hobing, sian sektor obat, keluarga Nyonya MC Hite Borusi Hobing, sian sektor obat, keluarga El Gultom Borusian Ipar, sian sektor 5, keluarga M Simajutak Boru Silitonga, sian sektor Onom, keluarga Nyonya Situa El Sihombing Boru Marbun, Opu Genoa Boru, sian sektor Onom, keluarga Anai Baho Boru Panjaitan, sian sektor Onom, keluarga A Hutasoid Boru Simajuntak, sian sektor Walu, keluarga B Marpaung Borusian Turi, sian sektor Sia, keluarga R Papahan Situa Emeritus Der Boru Aritonang, sian sektor 10. Tujolo mahamu Amanginang naung di Gorahami manang na di Johami di aka goari keluarga. Te Lumbang Gaul Boru Sihombing, Nyonya MC Hite Boru Sihombing, El Gultom Boru Sianipar, keluarga M Simanjutak Boru Silitonga, sian sektor Onom, M Simanjutak Boru Silitonga, sian sektor Onom, Nyonya Situa El Sihombing Boru Marpun, keluarga Anai Baho Boru Panjaitan, keluarga Ahutasoid Boru Simajuntak, B Marpaung Boru Sianturi, sektor 9. Oh, permisi ya mangate. 2 na permisi, keluarga B Marpaung Boru Sianturi dohot Simajutak Boru Silitonga. Silitonga. Ta itu majamang walu keluarga. Dang isaham ya bang, dang dohoti termasuk. Olap pitu. Berarti Simanjutak Boru Silitonga naso hadir, B Marpaung Boru Siaturi, Telum Ahutasoid Boru Simajutak ada. Berat R Pakpahan Situa Boru Aritonang ada ngomong. Simamora Boru Sihombing, sektor 11, Hasimamora Boru Sihombing. Tujolo Mamu Amanginan, keluarga Hasimamora Boru Sihombing, sian sektor 10 sada. Di pasahataima pertikia tuamang pendeta BPH dinalaho pasahaton ulos dohor dinalaho majalo godang. Molia tema di Jehovah paringan basai, totong dota parhatutu, asini rohana dona totong manga diliot dihita ubain bu hita pungu tongon di bagas jorona dia pati kion. Dihamu amanami inanami naum huriritami jala ukap rohamuna
majalo haroro nami asa songon ukap ni rohamu naima ukap mapadiluan ni debata masu-masu hamu diragam ni ulamuna mamasu-masu paparamuna asa mang na tudia peho mangalaka tu si madapotan pacalongan nalomak tudia peho mangalaka tu si mahamu dapotan parsaulian siat tuhata asa marite ulos nagajang ulos si torok rabu songoni matangiang nami tuhamuna hami di sonda bungu akaparhalado tongon di bagas jori tuhata martangiang asa sigajang umur mahamu si torok paparan di pasu-pasu tuhata tujuluan niari alani dihamu par musik kami baik damang ma musik na obarsi. Silakan untuk berfoto dulu bersama Amang Pendeta dan Perhalado, Amang Inang. Silakan fotografer. Terima kasih, mulia hati Amang Inang, mulak mahamudu dulamuna, adorang sorjo kami na adong sia keluarga nai. Perlu paboton nami tuhamu Amang Inang di jam 12 dohita mangas siang, mardopo guanong, dung saya pasahaton ulos, hop maju hamu jala sabar maju hamu di hudulamuna, jala tetak do di hudulat tabe. Unang mamar geser jala di hudulat babiro hitan nong di nama dapo akasi panganon marhite nasi kotak naong di patupani panitia. Songoni ma buah-buah Amang Inang diuruti hami mamuse di nama jalo ulos sian huriata ima keluarga Sinaga Boru Sialagan sektor 12. Keluarga J Sinaga Borsi Bolon sektor 12, keluarga SHB Sibuya Borusia Turis Sian sektor 10 Tolu, keluarga Freddy Sihobing Borunadeak Sian sektor Sada, keluarga
P. Sianturi Boru Nainggolan Sian Sektor 2, keluarga Nainggolan Boru Manik Sian Sektor 5, keluarga Situa Hasilaban Boru Pasaribu Sian Sektor Sada, keluarga Nyonya L. Sibagariang Boru Padiangan Sian Sektor Sada. Maju mamu amanginang naung di Joho kami di akka keluarga. Na parjolo di ulaki hami salinai ima keluarga E Sinaga Boru Sialagan. Na paduahon keluarga J Sinaga Boru Sipolon. Na patuluhon keluarga SHB Siboya Boru Siaturi. Na paupaton ima keluarga Freddy Sihobing Boru Nadeak Sian Sektor Sada. Na palimahon ima keluarga P Siaturi Boru Nainggolan Sian Sektor 2, keluarga Nainggolan Boru Manik Sian Sektor 5, keluarga Situa Hasilaban Boru Pasaribu Sian Sektor Sada, dohot keluarga Nyonya El Sibagariang Boru Pandiangan Sian Sektor Sada. Wah amang nungabe sesuai dohot naung digorok kami sia keluarga amang. Delapan keluarga. Oke, pas. Walu keluarga. Jadi alanung ngarison walu keluarga tu amang pendeta dohot tu amanami BPH di pasatami ma dinalaho pasaton ulos dohot nalaho majalo musik di pasatami ma Tuhan. Mulai tema tutu di partikian na pinasa muna tuhami di sok kami jongjong. Do sudi akaparhalado di huriata di tongan di bagason bagas joro ni tuhatta. Sisada tangiang, sisada soba, sisada elek duhita amang inang lau manangyak kok kamu. Marpanata madibata sian habang sana manupak ma dia sidot holong ni rohana manupai hamu disudi akan na pinikiran na nisakapat tuhata mapasauton asa tu dia hamu mangalak tu sima dapotan parcalongan na lomak tu dia pehamulau tu sima dapotan parsaulian mual na tiyo asa songon gajang ni ulosomma songonima gajang ni umur muna di pasu-pasu tuhata partinggan basai suak songonima torop ni rabuna songonima si torop pinopar hamu tujuluan nyari marhite asido tolong irohan debata pasahaton namai tujuluan nyari marhite holong ngatu hamuna nahu ulosi hami sadarion alani dia upar musik ngami baik damang ma musik no bartusi.
dipersilakan marpoto maju amanginang. Ya, diatur asa boy dipoto. Mau lihat di amanginang mulak mahamu tuhudulam muna. Mau lihat mah di Tuhan amanginang di aka nauka rohana idona masuk molo tu panitia. Alai di hamu amanginang ala adong dope di patupa panitia di paradehami di aka ulos adorang somar sepangano kita di jam 12. Molo na arong dope na ukap dia karohani aka amang dohot inang keluarga naso adong datana di panitia adong dope ulos di patupa panitia. Jadi Roma hamu amanginang dia kana ukap rohana dinalaho majalu ulos dinalaho ulos sonon ni amang padita dohot guru huria dohot amang inang BPH suang songonin dohot perhala doni huriata. Alarong do betiki amanginang adorang somar sepangano kita nong di jam 12 di aka na ukap rohana boido rotu panitia asa boi di jalo anong ulos dinalaha ulos noni marhite amang padita dohot guru huria dohot BPH suang songoni perhala duni huriata. Roma hamu amanginang tujulo tu panitia dia akan ukap rohamuna di do roha mamere kita di partikian memang tutu hobar tu pakatayon di Tonggораja jam 12 tepat dohita mangan alai ala partikiata macai bui dope di do roha amang di panitia nami dang marpakurangi ra molo pahato pe marsipanganon alai suku kauma jo seksi konsumsi molo nunggar ade langsung mahita marsipanganon mamaki partikian Budima. Nah uli amang pendeta boha di hamu sesi konsumsi Jele di do nga parhala do nga bobe margati juba. Dipakai ma topi sortali jas. Perlu paboton nami amanginang ala di gereja udah di ruangan udah hitamangan hok mahita di hudulat tabe jalan di pasah ditaruh do hudulat tabe no akasi panganon jala perlu paboton nami pangilon nami dung sipul penong di acara pesta gotilon asaboi dibuat perbue na adong di joloon mangido hami panitia asa denggam berjalan ulota pesta gotilota asa marol polo pita na adong buah di jolon dung jolo sipul ma anong di acara pesta gotilon asaboi dibuat B jadi asa denggam berjalan nah kaning arong piga-piga di berek kami jadi asa unang makurangi di akalas ni rohata butima buah-buah siya kami panitia amanginang tuhata ma nama dongan hita salutna sabar majo hita di paimahon aka si panganota butima. Silakan Kor PNB selanjutnya.
Sambil mempersiapkan makan siang kita mendengarkan KOR dari PNB dan perlu kami informasikan untuk anak-anak sekolah minggu supaya naik ke atas gedung sekolah minggu karena di sana sudah nanti dipersiapkan untuk makan siang khusus anak-anak sekolah minggu. Khusus anak-anak kami sekolah minggu, tempatnya ada di lantai 2.
Tepuk tangan untuk anak-anak kita PNB dan remaja Amanginang. Mulai tema Amanginang. Nanti untuk tortor sekolah minggu setelah selesai kita makan ya. Dilanjut. Tunggu nanti makan dulu semua, baru lanjut di tortor sekolah minggu. Jala Bang Iroham itu amang inang, asa di parademe manong dinalaho manupagi tu kayana kota sekolah minggu. Alai jolo maris panganon majohita, boha amang inang dapo besude salutna dia kasih panganon. Ayah, oh jadi jolo dibuka majolo tangiang. Jadi selama dihita salut namang. Jadi setabi majoinang asa jolo marsi pangano kita alai sebelum marsi pangano kita amanginang boy dolak di tempat kita marsi panganon. Jadi pola tu luar jaladong do di sideon panitia non tempat sampah. Jadi unang maripain aka sampah ditoruni bangku aka mangdainang da. Jadi di bae panitia don non tempat sampah molo naing membuang sampah bungkus ni kotak ni nasi boy mah di tempat sampah asa boy nan non hukor dirhami sampah na tu luar kira songoni mah buah-buah sian hami di hamuna salu na damang dainang apalah ditikion ruas ni hurieta hakai dame Badung. Jadi asa marsi panganok kita tapahoma amanginang martangiang mahita Hupuji hupasanga pahami ho ale di pata amanami na marhabang sa di penuh gicang. Mauliate di asinurham ale Tuhan dihami saluhut na ruas nuriam hakaidame Badung apala ditikyon na di paluasoro pehami ale Tuhan marulupulup marlas niroha ima na marhide-hideo na ale Tuhan patupahon pesta gotilo na ale Tuhan parbuin ni akan naniulani tangan nami naung binabasa-basa homo Tuhami saluh nato ale Tuhan alani do ale Tuhan marbue marhide-hide akaparpue naung penasaha mo Tuhami ale Tuhan naik parsauli honon nami tong akapasu-pasumi ale Tuhan imam marhide-hide si pangano do sinuon na pinatupan ni huriam marhide-hide panitia atong ale Tuhan adorang soparsaulio kami jumolo jama ale Tuhan si pangano do sinuon tupak pasu-pasu asa gabe makoron gogo na ibaru dohot hai pasom di daging dohot pamatang nami jumolo se sado panglosan nami dapakwali Tuhan asa tamahami majalo pasu-pasu dohot asini roham naik si pasatom mudo petu hamim ganuk marsada besada om matang yang nami ale Tuhan di bagasan kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuh mau lihat yang diholai Tuhan amin. Jadi songoni mah di halumuna salutna damang dainang ruas ni huriata hakai dame Badung tuk songoni penuaing asa si titik main nasi kopa kolang-kolang pangarau na tuk songoni penuaing si pangano dok sinumon nak pinatupan ni panitia apala titikon de batama namangkohi pasu-pasuna mar si pangano may tama mau lihat ya. Serta bidia mo paparusin namin nga amar si pangano kamu tayo ngarok si pangano muna nunga oke olah mah
Cik, cik. Cik. Cik, sudah. Cik. Cik, sudah. Iya, song mendungani orsi pangaro na banginang. Kami permusik muna sa song nebeng kami jo sada lagu. Bersama Nemarata Musik ya, di bawah pimpinan dari Wang Gideon Malau. Di parmudu-mudu ho Tuhan, di palua ho doa, sia sude akadosaku. Di dongani ho doa, di urupi ho doa, di sude nama sadi ngoluku, ai horo Tuhanku. Ayodo rajaku, damina sumurung dia pehoko tua patoku honro haki asamargo dang dilo aso amarsa dang dilo aso tarilu menghadapi parngoluoki ai horo Tuhanku ai horo rajaku tukoro Tuhan horo hangotioki di parngoluoku puas
tiup tanganku togu atulah bumi horo Tuhanku haporu saki ai horo Tuhan ola koro rajaki Melohurang adong nube tabu buku hina sarongan nunggu gubernur Somurung dia pehoko tua patogu honro haki asa margogo dang dilo aso amarsa dang dilo aso tarilu mangado piparnolu hoki ai horo Tuhanku horo rajaku tukoro Tuhan horo pangodiyoki di parmoluoku kuasa hoto upuji baho saleleng di goluki tiup tanganku togu atulah bumi horo Tuhanku haporu saki ai horo Tuhan ola koro rajaki tukoro Tuhan horo pangodiyoki di parmoluoku kuasa hodahon upuji mahon saleleng digoluki tiup tanganku togu atulah bumi horo Tuhanku haporu saki ai horo Tuhan hola koro rajaki horo Tuhanku haporu saki ai horo Tuhan hola koro rajaki ini pasak ma pertikian Horas Shalom Molotukpe na lagi marsi panganok kamu amanginang memang ikut disodoh kami ro madabotok kamu alai hu mamok ma hita masih tatawa nate puasa ala adong isong tudu-tudu ni si panganon ala di posdorohanami di akuk ni si panganon na pinarade ni panitia manggohi mawon di tudu-tudu ni si panganon noktipa rade di parade panitia na paduahon molutukpe adong uka rohatta lau pasangap akatodok tadi soal bui dotong siap boru tuhula-hula ade terlubomi di
amang padita ala naik pidda nama nasidan non jadi bolo diakka boru dakola boru na baban boru ni huria pe boiro pasangapon di bagasan tikion jadi kirim doroha soksoni di sodo tongdo amang guru huria elau periode nama nasidan jadi kirim doroha akaboru ate melanong son boru ni gure boru purba ase terpasang apamu hula-hula muno ate jadi dakola sebor tu hula na warunga tupu be sau dotong alani asai torsikok mate na parjolo ai bo asai tor di patuduhamu odo parjolo ido ai setor dinna buti seonna alai dakola wai tapi hamu dengan no ade na parjolo di sona rok persangkulan ya tapi hamu to persangkulan jadi sarupa do bidangna dak pola habirang do siabun habirang do siaud di badom ade jadi arong dotong dohot tangko-tangko ade asetor boita selesai hono siap panitia 750.000 alana Mauldo laho pagudak konon, tong do pakai biaya. 750.000 siap panitia. Boha aka mangina, sonaro naking do. Oh sada kesempatan do masih pasang apa kita? Nade, dia kaboru tu hula-hula tu boru bodo tong. Terlupa bima tu uluan ni huriata ade isona makpadita naking orokon agon molubo di borong boru na babam masudion tulu-tulu isbaanon dikon naking alai daktawu ate melola boru na baban alana boru purba be pordudo tong ade alani boha amanginang son naso terbegi naso apala Treben waengon na persangkulanong itabain na tetena ito una kola persangkulani itabain na ro atetena ate boy do manabay si panganota di bagasati ko buha manginang buha siap pudian son na somar suara ay boy do tahe marutango bodo marutang Pete jo oh lo ai persoalan nasonari wah abe tak dangadong mabuak kes oke ngairo panitia sedia naki sudah subigi boleh na marbon ade artinya mau suarok pe epeke sonari penting olo majo sejuta sian keluarga ai ngalua abak sehat tayor ya keluarga siahaan boru manulang sejuta boha ido sehali dobe ba ay holan 5 doon awamang upaingo matuita holak kay bisod tangarong be ipe dohamu pedang sanga behami maniat ate on dalata masih pasangapan akka namardonga sahuria ate buidui tong asauli jaladigan ate naking sejuta tu amang sihan namang alak baru manulang lo salah sektor liber wala ko oh sektor olong sehali 2 hali wah tolu hali somah amang
Tujolo mamu amang sihan na bangala boru manulang. Las pinagi doma tu amang padida dot amang gururia. Boha inang iso mahamu ngasaro kami pasaton mang naneng adong do pisidohonong. Pasahaton nami mau tuhala amang padita. Oh iya ate, mau ate mak. Jadi perjolo matong, pasat tami majotong di pasak panitia maju tu dah sida ate nang na ate apa? Pasat tamu ketua panitia pasat tamu tu amang musik. Itu, oke. Apa itu Jo? Baru mangulu dalam waktu yang sesingkat-singkatnya baik damang. Jadi nungatakas tiha tahun amang siahan inang berumalu. Nani lelang nasidon pasaton darpe tua mak perdita. Alani mau lihat kurang ma dihamuna amang. Dihamu parusi nami. Baik damang mak. Uning-uning kami asaro keluarga ni amanami sihan buru manulang lau pasahaton silas deroa tu amang guru dot ado am padita ido oke ado uduran nak Gabe. balu mak tu panitia dicatat ya. Mau lihat mak anggo pas dona pinar sitau tupat dida roraha satan nyono sudeba ate magarade mak padita emang nabu hape dang buai buano na padita no sude tong dolian na tu hamen do debe Di pasahapen namang turu estatong di pasapa dita piano. jadi tau duti mamuse di son adong aliang do nate ido anggon dang adok kuli holi deo ngolarok pe sawati dei jadi alani pos doroha holado dodang arong binungan deo ai tab baju ate neiba ade iya Sekalian buahnya ditaruh di sini. iya jadi di son adong do alia ade tongma son naking molo siap panitia 750.000 mah siap panitia dedo jadi dido roha itor manggora mani anate akan naneng manggora so narok hamina king hola 5 do termen ate boha Opo kesia 1 juta. Ya. iya satu aja satu yang berdiri iya saya rotong iya boha iya 1.500.000. 1.500.000 itu keluarga Lumbang Gaul Boru Purba. 1.500.000 sehali sada satu ngahali 2 juta ina tampu bolon boru samosi. Oh bukan. siahaan boru pangaribuan 2 juta. Siahan baru pangaribuan 2 juta. 2 hali adong dope asa atau pita mulak asa kira malu torhida
Holal 5 termedo amanginang. 2 hali. 2,5 hali. Tolu hali. Tujolo mamu amang. Keluarga Siahaan baru pangaribuan. Siahaan baru Pangaribuan. Tujolo mamu naina. Jadi ini hal amang. Holan lala inang doh. Oke. Ibasama tong pandita do guru huria. Tema bang. Mang na wahape. Lasumaro hatta. Suaksong ni mate ina. Rodo amang pandita do amang guru huria. Pasahaton songon silas di rohatu amung alani lasmaro hamuna majalo. Butima, dihamu parusik nami. Paluda amang uning ngambi. Asa manotor kami. Juru foto, nama nggak dobe juru foto? Iya. Tahu duti mamu se? Iya. Ya, dilanjuti Mamang, diuruti maksudnya Bang. Jadi on sarupa alerang dos aling-aling notongon alai dang sarupa hian ade memang malono panitia oh ido asui don aidak jelas subering indot naro sarupa alai dang dos soi don oke roma padita soi inna bolate ma bolo soi doon alani dihamuna akadamang dainang onda patoluhon berarti tinggal 2 hali naik. Siapa yang berani, siap panitia 1 juta. Aitor satu patok nama beno. Anak B. Dan B stok. Jadi siap panitia pegang B 1 juta. Gorau kamu amang inang. Boha di Budian. Di Tonga-Tonga. Dok di Jolo. Sonaro hamila kindo oke sepatat do ate aka dihita nama si haholongan bengido buido tong dakpola wala sekon amak padita ingotom situa sektor pe buido di ingot ate asala muringga situa sektor yen non naking guru huria ngahodokon ai periode nama guru on no 2 bulan naik nama gawe guru huria. Jadi bahasa di hari bete. Asa gajang umurnya amang guru huria jala sehat ate. Hah? Angginan takas do, kuboto do. Gudang do dison baru ni gurui. Ate. Aidak pula do honok Quran do ni terona we ate. Wah. Dihamu raja ni baru purba. Dang baru ni raja ni baru purba datang. Ape ngasong na jong dia mengguru ni. Di dia no naik tu ate. Posturo ha amang disodo baru ni guru amang guru huria nari sektor walu. Do di sektor apa piarondo amang. Ngolodang mardus diro johamu per sektor opati per sektor apa dote? Margugu johamu sektor opati ba salas jo rohani guruon. Wah, ayo sektor 5 naking apa tadi dah? Ngaruk sa sektor 5. Asa dia nakik sa panitia mang. Ay 1 juta do. O ido. Maksud tu Sa dia. panitia 1 juta. Banang gua pala nakok 500 na ya deh. Walau sobui itu 2 juta. Kalau lewat tu 2 hali naik, selesai na mga lilangon. Dakol ano pelulot ta. Hah? Sedia. Siahaan baru pangaribuan, sada setonga. Sada satonga.
Idate. 1.500.000 siaan baru pangaribuan. Ido. Sada satong. 1,5. Idate. Boha. Ay itong luwa sompuna ma kola dihala inang iyon. Nako jo hamu jo de benai ya tu. Ade. Asetro wah ai nahura gua kudu sorakol waro. Sehali 2 hari 2 hari adong do penasing 3 hari 7 Siahaan lama baru pangaribuan. Nah, Oh. Di pasar tu perhelado. oleh korona sidat toh Roma hamu inang son. jolo mamu na jolo mamu panggil temanmu itu. Jadi mewakili mak panitia. ya pasat tamu majo tuhala ina dia mu par musik nami nang rohami pasahaton songon turu-turu si banganon tu keluarga ni siahan baru pangaribuan padamang mak uning-uning ambi abang mau latih mak boy ya alana pas satu nado mulak bawa Mulak maju hamu. latih dah sadlo tu mulak jadi las ido di las ini rohani keluarga naking tung masaingok donasi di halujon ni perhalado salutna alani mangarade mahita sudah perhalado majakon no majalo na pinasaan ni keluarga tuita salutna ate sonido ate nak molate mak dia par musik nami pasa atom mau musik itu parhalado ni huriatta badamang ma uning-uningani paludang jolong Maula tema tahu duti mak. Jadi di son ojo baik kamu tujuh lu, dong. Ya. Tapi kamu di mana? Enak kik perjanjian kalau lima ro. Agak be tabon. Terkurang mawai. Jadi di son adong do sobba guarrate. Buimon sobama tua mata na martua di bata boidotong soba marhula-hula ade aladi ulimon siapa ni dia 1 juta ade jadi sopa nonggo dong dangi ko tap jadi pasu benon go don no jalot tade ali weda mama siapa ini dia 1 juta boha abang inang sa sektor sada sonang sarong makuling naking baro tu dia lawa par sektor sada Molong bemburu data sektor saya ko mangalelang do nabah
sonna sohabegian alana ono pulu kakaon pitu pulu kakao sektor sada Atar amak panitia Pak. Atar sonna gora hamujo tusiar na luar. Na di luar ati amang ate. Hamu amanginang na di luar larondo di patupa panitia. Ya. Di Sipanganon na Margoar. Asa masuk kamu amanginang asa dotamu dinalaho mangalelang manang na mangurupi huriata manang na panitia di pengumpulan danata. Ya. Amanginang nadong di luar asa masuk mahamu amanginang alana di bagasan gudang dope akabangku na kosong. Boha sektor sada pataridok kamu na gudak kita di sektor sada mulhubere laking akan amok do na di sektor sada dang apa larung namar niang iso jadi asa sarupa kuarna ro deina te PPR ate PPR sada 1,5 juta mantap PPR nah nakiksa sektor sada ni hatar ro PPR molate bariamu sada 1 ngali sada 1 nga buah punguan nama buah tutupungan nama buah paduan suara Sion buah do glory ngamanggora PPR sada 1,5 juta buah 1.700.000 1.700.000 dua kali wah PPR 2 juta PPR buah laiku lupa gaul keluarga lupa gaul baru purba painang 2.700.000 2 juta di PPR 2,5 keluarga lupa gaul baru purba iya nah itu toh sehali 2 hari Tujuh hari pas atau romamu amang 7 romang keluarga lupa gaul baru tasoit do ma keluarga sudi iya iya asa tapasidung iya iya oke jadi di hamu panitia nami naulim molate ma di keluarga asa Roma ita pasaton ya ya badamang musik nih molate ma arong neneng hatau nombun amang molate ma tuang guruin na molate ma jadi lo jodoh nasida to lo jodoh nasida aido na hupangido dinok nasida iko pasahator do na tutulang na dia ma tulang kuna emang guru ria do guru ria do ina lagu lagi marga purba je ya guru ria na tulang no ida te molate ma ate amang jadi di hamu parusik nami naing Roma keluarga lau pasangan pun raja ni hula-hula tu lagi so beda mengapa uning-uning amunai palu dah mak di
hamuna keluarga naong pasahaton akan ulina dengan. Tauruti mamuse disotong doso itu ditabai musorok ade-ade. Siap panitia 1 juta. Holat 2 hari naik nama nate. Boha PPR. Unang gabi sudah tah. Boha. Jadi hasil duitna molongan igo rahot dak saut ate 2 juta tu PPR asonak pola hita boha bah 2 juta PPR itu boy do marutang di hamuna PPR nami boy do marutang tenang mamu Roma amu tu jolo ya 2 juta na PPR di hamu panitia nami pasatamu tu PPR tu jolo mamu denang tu jolo hamu sude PPRI asalas jorohan nami ate Oke. Jolo hamu denak sude odo na irok nalas maju mamu na tu jolo ina nami PPR. Jadi nahulelak kamyon PPR pasahato tu amang padida nami. Songonima. Jolo pasatamu to. Joli pasak mak. Ido joli pasahat panitia maju tuh hamu. Iya, ano mata pasak pasahat teman non. Di hamu padde nami. Naingro panitia pasahaton. Turu-turu di sipanganon tu PPR. Padu damang mak. Uning-uning kamu nih. Maulate ma diamu padde nami. Saonari naeng borak mamu se PPR. Lau pasahat tolon turu-turu ni sepanganonon tu amang padita. Amang padita nami. Alani badamang ma uning-uning amunai. Rak borak mamu sude PPR. Ya, molate mari hamuna. Boy me tamu se udulak kenang tu inganata. Jadi di son adong 2 nai na monate. Ido 2 nai na mo. Osang. Osang, dengka coba kamu osang nih unang balik kato. Balik dosang lo. Oh. Aha. Ay buat ay bigan ayo. Arti wala on nama. Olok mati kali.
Ya. Down. Ini osangi. Osak parjul, osak. Osangi parjul. Jadi mau tema. Dangarong be. Ada raksosahat tu upasuhut. Manang didok mai ihuri-hur ate. Molo di hutan nami namar antenainan. Parjolo ma osak ate. Biasana molo osang pasahato motok tutulang ate, tula-hula. Naking molo boru ni purba ngaro ate. Alai boru na babad dangarong do pero. Tu dia do naing aka boru ni amang paditaw nate. Sonna sarong do pe manggora. HP di pagi duan nian omma tikina alana daw naman nona padita mublak tua tu Tanjung Merawa jadi mula nang mabetul-betul ini si pangalup ya wana tu singa pada isom matikina alani siap panitia 1 juta boha sektor sada molodang anong robo runina baban pinang 1 sektor sada ate molodang sektor sada pinanakok tu sektor 2 wah mang nanakok mabus itu sektor 3 marsigulu may tamangin ang ate dangarong besa na nain naman stok wah sektor 12 ano 12 1.200.000 oh 1.200.000 na sian keluarga situa emeritus B sinaga inang berbapaan bah sektor 12 waruna ngate ai biasana go sektor 12 pos doroha dak panako homuna be sektor 12 boha sektor sada naki dangarong be nama si hall 1.200.000 2 kali tu gelori sonda sowering bendahara ni gelori jalo sukuno na wahada tu gelori onai tolak na onai on daraku dak tolak inilah gelori pindah 1 pada suara Sion alay pinasa mo jo tu sektor onom ate amang sitopul buah sektor onom gawi jala horas sedih nang keluarga do Sada tolu 1.300.000 ya sa keluarga situa ate itu keluarga situa silalahi oke wah anggoda ngasapa lagi tio pate suatu gawe bidang pak 1.300.000 wah dong 2,1 kali itu gabe hamba tolu hali daung damu yang satu nih panitia do 1.300.000 disok kita panitia asata pasahaton tusok kamu dena tujolo mau inang do amang ison gabi hamu pasahaton tola inang anong mapasahatamu iya jadi dihamu permusik nami boha tong do tupat ditao gua apa jolok nama do tupat ditao gudang jabari yang padita nate jadi unang lupa ita no perharo dang kita buat padita do sudi tapa jono kan tuang padita tapa jolok anggota apa burju bajo asal apa tak kita
Jadi dia umpar musik nami. Yo. Asaro hami pasaton. Songo turu osang. Osang ate turu-turu di Sipanganon. Tu keluarga ni amanami, keluarga situa usila lahi nang si hoping. Beda mama uning-uning kami. Masa tahu aja. Malu ate anggo di partikianon turu-turu di Sipanganon gabi kudangan loja do dialap ditaruhon dialap aido luar biasa na pinasama tuamang si tua usilalai tungarong abang si dohonon dindawang ate hatau damang mak mauliate maditu hatta molo hupahutihu nakaningan siap boru bere na nababadang adong jadi molo pe bere ni nababad na pasahat tutulang na balas maruhan amang paditan no jalo wotima bain amang musik nai naing ro bere na madapat tutulang na Maulah tema di keluarga naung pasahaton akan nauli naringgat sonari oma parpudi ate jadi nga molo dia tong ngetong oma puncak na dangarong menasing molo neng mangalilak kawan non dangarong betikina be on nama parpudi alani tapatudu oma habur jota lau mangalilangon ate datong alaon nama na parpudi jadi naking alaon nama parpudi siap panitia sada satonga juta siap panitia anggo mang namo hapin na molo na yanong norohana mangalilang saya dia pe kulilangon na namo marsiguru mahida nade 2 juta sian amang situa sitopul 2 juta sahali nade saya lihat to alana amang natu dia pendolu luang muda arong pe turu-turu ni Sipanganon pe holano nama la pinangido be to amak sialo raksang be tikida lawan ya be holano nama sada satu ngahali iya boha on nama parpudi dah boha ita ido ulima rohatang boha di ujung dua mah 2 hali 2 juta tu amak situa MC Topulinang borsidanga 2,2 keluarga oido keluarga 2,500,000 2,1 juta keluarga situa MC Topul buah keluarga Tapu Bolon anggo berjuang mahita bisa-bisa manglawa betaho urusan parpudi bodoh baru takkan boha iya gabi om sadia 2 onom minang iya
Sedia. 2.600.000. Buah amak sitopul. Buah amang tapu bolon. 2.600.000 dua kali. 3 juta. 3 juta amak situ MC 3 juta. Buah. Adong dope. Bodo pe berpikir. Tolu saya pe utipo di 1 juta. Buah adong dope. Iro, lebih 20.000 pe beda do mang. Wah. Dang na pola na dia ala na holanon na bedo. 2 kali. 3.100.000. 3.100.000 keluarga. Tapu balon. Date. Sedia. 3.200.000 keluarga Sian baru manulang. Sian. Oh terakhir udah. 35. Stop. 3.500.000. 35. Iya. Nang gua pada 5 juta nada teh. Hah? Beirut toh. Ay bisa dilihat peluak sa di hari memang gas. Boha ita. Ang gua mang na boha pe na 5 juta pe usuka-suka ro. Dia mang namang goreng sa dia mang. Di nam amang mang goreng. Panitia do habi mang. Na buya memang gor. Malo do mang oba. Tolu sedi laking. Soluba. 3.500.000. 3.500.000 dua kali. 5. Anggon amak sitopul lama menyelesaikan. 4 juta. 4 juta. Iya. Itu toh. Iya. Anggon ngadia 2,1 halio. Wah, abang setopul tuh. 1 hali lain mau. Iya. 2,1 hali. 4 juta deh. 4 juta. Urak 1 juta lain nama amak sitopul. Wah. Ate amak sitopul. Urak 1 juta lain nama. Wah. Oh 4 juta 2,1 kali. Oh 4 juta 2 tolu paropat tali. Oh 42. Jadi ya. 4 juta 2. Amang sihat. Amang sihat. Amang sihat baru menulang. 4 juta. 4 juta 200. Itu. On perpudi nama mangon. On nama terakhir. Hola narong madok 5 juta. Dango lebih aman lebih. Itu tertelu hali no. Wah, inang baru pangaribuan. Boha di Sinang. Boha. 4 2 di Solinang. 4 2 50. Iya. 4 Satonga. 4 juta 500. Inang baru pangaribuan. Iya. 4 juta 500. 4 juta 500. Iya. 4 juta 500. Iya. Kurang 500 naik. Boha amang siahan baru menulun do amang situasi topul namon. Iya. Boha tolu noaingo tolu tertinggi. Pokoknya gue siap penitia. Hola di rokok kamu 4 juta 500. Hola di rokok kamu 5 juta. Selesai. Wah, anak-anak udah 500 naik mau. Wah itu. Ya. Itu ala dong dope si lelangoten na nasingan dong. Penting boy las rata de rak bekelita. 2 tolu paropat tali 4 juta 500. 2
hali. Boha, dang be. Buah amang Ina, situa sitopul. Buah ito ko namang manalu. Tak kasih amu jo. Tak kasih amu jo amang situa stopul. Iya. Ala Do nama inangi. barhusi do hami naking. Anggon usili sayo do no namang isod na sira kito aw. Iro? Opa ono minna. Opa ono. Oda nang sa dobe. Hola dihusi dobe. Ala non nama barpudi. Opat 5 2,8 hali. Beda-beda tipis namun. Abe? 4.500.000 ton hali. Iya. Zolo mamu na. Iya. So kita akan dong parhalado panitia. Maulate ma di keluarga naung di baga salah siroha manupai ulota di baga sadarion marhite-hite di nama ngalelang keluarga alani romami inang pasahaton hami salutna panitia do parhalado las marohamuna majalo butima musik. Mulai tema, boleh minta musik asal tahu duti dia ka. Jadi ala manotor nama sekolah minggu amanginang jalarong do di barade panitia molo neng manukar. Setabi. Adong nanek sidono muna amangina bolate. Oh. Mangido partikiat di keluarga. Naik pasato ta maun inang tu keluarga dia inang atau kamu. Jadi satabi ala naking siahat tu siahana te amang. Jehu pasa mo tu si matuaku nyonya siahan baru panggabean. Maju mahamu inang. Tujolo mahamu inang. Oma tabona te. Siahatu siah masih pasangapan. Ada hasatan itu si metua. Boleh te mak. Ya, dihamu parmusik nami. Kalau tugarok penadading. Mangko hidauli mate. Naik pasahaton. Turu-turu di sipangano ma keluarga. Tu si matua nasida. Palu damang ma. Uning-uning amu nema. Oke, foto, ya. Jadi las pinagino matu sude panitia di sude nahona lelang asa tercatat. Boleh tema, uduti mama. Songod dia mah udut nilota di bekas satik. Jadi sonar yamang neng manotor maya kayana kota sekolah minggu. Jadi dihamu amang dainang di akana tua-tua asa mangarade mahamu molo di akad tukar-tukar marana arong terbuka rohana menawer arong do di para de panitia lau di akad tukar-tukar. Ya. Jadi ngairo amak padi tanaking ise nama buka dopek na iro non hona isi ate. Arong do di jolo inang sebagai bendahara ni huriata di para de do anggo tukar-tukar. Dang jolo sekolah minggu dopen. Sekolah minggu mak. Jadi di akana parselan nong di goro kami dia wangda. Jadi hiburan majo. Siani anak kota sekolah minggu. Iya.
Suaksonima damang day nagsaluna na anong dope di luar rak masuk may tatuingan anon asa tabereng iya nakota laho manotor. Mangido hami tu akadonga parhalado asa di paido ma akadonga tanah di lurak karuasta asa masuk ma tu bagasan di dongan parhalado asa raho kamu amang dia kadongata dia karuasta na arong dobe di luar. Ya, oke, silakan. Operator. Roma muna kenang, Roma bawa kamang. Jadi 2 bulan main aku tahun latihan. Datuk semula modal dah. Ade. Iya. Mata tu. Madudu robe mahita kamanginang tongdo tu riata salulon alaya saras rohani gelektaw Roma wakainang didok na tua-tua oti sosadia gorando pinasuna Madudu buat tamu nama Dawi. Madudu
hamu amanginang. Suaksoni di panitia. Iya, iya. Don, adong nama dia bun. Itu dia musuh. Jangan dibawa pulang. Hei, diserahkan dulu. Nanti ya. Iya. Nanti dikembalikan lagi. Ya. Telah mamer kita di partikian. Tu dia mamu saya uduk ni ulau tadi bekas tikian. Jipa sahak maju amang tu parcel asa sahak maju tu hasatanna jala mangara de manong tu urutan namo saya ima din majalo alai sude manupak tunauli tunadengkat do jauh dawang mak. Jadi diamang dohot akainang naong mamesan dia ka parcel buah melalui keluarga asa maju matujolo amanginang setor sia di gurau kami ma keluarga Jepa Jaitan Boru Silitonga. Keluarga Jepa Jaitan Boru Silitonga sia sektor sia dapat dua hon sian sektor tolu keluarga Nyonya Sinaga Boru Hutasoit. Terroma amanginang tujulu. Roma manginang molodang ro yaka keluarga boima situa sektor na mewakili. Na patuluhon ni masian sektor 10 keluarga Sitanggang Boru Raja Guguk. Tujulu hamu amanginang tujulu. Maju tujulu amanginang. Na di gorau kami di akka keluarga na berjolo ima keluarga J Pajaita Boru Silitonga sian sektor sia. Iya, di situ aja dulu nah. Rope hamil nong pasahator. Na paduahon keluarga Nyonya Sinaga Boru Hutasoit sian sektor tolu perwakilan sintua sektor sian sektor 10 keluarga Hasitanggang Boru Raja Guguk. Tujulu hamu ama. Lanjut. Sektor 3 musik. Ya, nomor 5 ima sian sektor 5 situa S Tumorang Boru 5 juta. Tujulu hamama. Sian sektor 2 keluarga situa D Samosir Boru Simarmata. Tujulu hamama. Tujulu haminang ala disodo berek kami hala inang Boru Simarmata dohot hala amang situa. Sian sektor sada ima keluarga B Silaban Boru Simare-mare. Keluarga Silaban Boru Simare-mare. Sektor sada. Sian sektor 10 sada ima keluarga situa emeritus B Simangusong Boru Simamora. Tujulu hamama. Sektor 12 ima keluarga situa D Lubatoruan Boru Nababan. Amang situa D Lubatoruan. Tujulu hamama. Dapola molor boido amang doh keluarga. Jadi ala keluarga dora nama mesan boy do rap do keluarga idulina. Iya. Amang situa be Simagusong pinangido matu inang. Boru Simamora asa tujulu amu dohot inang Boru Simare-mare asa didongani malah amang silaba dison. Molodo sial sektor sada. Molodo de keluarga rak tujulu mah kita. Iya. Nah isi sudah. Jadi ijolo maju homong nada potan nong pipasata mang. Dang sabar bi amang situ dia lupa terubah. Maju homong mang. Jadi di kita panitia asa maju anong 10. Saranai keluarga D Purba Boru Nababan sektor onom. Mewakili ma situa sektor amang situ MC Topel. Sektor 3 pe na sohona juhon.
Naso masuk arong tolu sektor nai, sektor pitu, dohot sektor opat masuk inang keluarga Hasi Hombing Boru Sitinjak. Lanjut. Ngabe? Adong 10. Dohot mewakili amang na. Iya, 10. Ya, jadi diakar donga panitia, donga paralado asa maju mau amang dinalau pasaton ima parcel buah tuaka ruasta. Mau lihat mak, dia mang panitia. Ada orang sodi pasahat parcel, dohon nami siap panitia, tuhamuna amanami inanami. Nah, dapat parcel di bagas tikion. Mau lihat mak di pasahat rohnami tuhamuna, di panupayomuna, di ulota estagotilo di bagas tikion. Martaba mak kanauli, martaba kanadinggan jalon muna tugu jangan narion. Songoni mah hata siak kami mau lihat mak di pasahat mak. Musik. Marpo do maju amang ino. Nanda mo suri 10 dobe. 10 sektor dobe. Boha. Mulai ati mamang inang, nalanunga sahat be parcel. Jadi na ya. Dua naik amang parcel ton. Saya ada matu sektor walu na hasatan na ima keluarga inang amang silitonga situa borusihan. Sadanai sian sektor pitu. Dangadok sa sektor pitu are dokon. Ya. Oke. Jadi buah. Jadi di pasahama tu hamu amangi di nalaho majalo tuani godang. Alai ada orang susi. Oh jadi sarana ya mang. Jadi sa maju madu hal sian sektor walu. Hata dina tua-tua madok pok kuduali tu pago-pago tarugi.
na tading niulahon na hurang digama tapauli ate. Anong dope na susah tu sektor walu. Alani mangarari mahamu. Na siya sektor walu. Asaro panitia pasahaton parcel tu sektor walu na mewakili keluarga amang Silitonga inang situa borusiahan. Disombay ta panitia asa tapasahat. Disombay ta mang. Jadi asa takas sita maruma takas mamora takas ma ditonga di mangajana borak mahita pasahaton. Mar hite-hite hamuna panitia. Musik. Foto nang. Alana kirim do tu kantor pusat. Mar foto maju ita. Terima kasih. Tahu duti mabuse, mamer kita di partikian. Oke. Jadi ala dong doamang neng maredin namang pandita. Adong lelang lagu adorang so masuk tu majalo tuani godang. Ido amang. Ate amang pandita. Neng marediamu. Ido atau yang ada malonga sangat. Satu. Ya. Jadi mulai tema saya berhita satokin sambil persiapan dia kadonga perhalado di nalaho manortor jadi nong siap itu negeri jadi kita masuk sonda biasa masuk 2 baris mahita alea dorong usaha tu sih songon na di jami tahun yang padi tanaki alayon nama na terakhir amang padi tata pida nama ya tu Tanjung Merawa. Jadi mungkin pada saat tahun di pesta gotilon di Sadarion nang petuligon yang padita ede podanauli. Nah, jadi bodoh hitan non laho pasahaton aka pangurbiota tong do tu panition. Molo tu padita holan hata moliater do honota. Dia melihat ya mak. Wah di hamuna, amara di hamuna, pandongan yang padita panitia. Ate, unang masuk buang padita salah sama rede. Ay 3 bulan kamu latihan. Ada tukso de gadda. Ya, si Elo tampilkan dulu teks katanya, kata pendeta. Podanauli. Tes ya. Jadi C. Edo. Jadi di panitia, boy dan nong di main Aison. Anong. Jadi on lagu kesayangannya mang pandita do namang inang. Podanauli. Jalan kita biar kena tua-tua. Asatu geleng ta oma akka pudatta tua ka yana kota saluhutna. Itu. Dibuka bema dompet nak kingai jamita honon. Nitsut. Ya, musik. Coba maju, dites maju, stokin. Tes ya.
Kamu ama anakku sinuaturas tabuk di busuk-busuki begitu ama anakku hut pausoru sor di roha si meme honokku tuho ama si poda honokku asa aronggo halmu anak kasih aku mau lihat tentang terbalos Dion Pujuhon ma anak koku hotodiku nama sekolah ama asa cupang muda aman akan binasi tasitabi ay soadong sile horokku hau mama nang tapajai aku hola masikola na voy tarbahena halo anakku hoku aman singotokmu purana wisi anau amangmu Terus mai holi ki Hodokku dari baliani Terus mai kita di pangarokomi Adotasna sinurat mi aman Terus mai kuliku anak kasih aku lihat nang oleh bukamu dompetmu nak apa ada kupat di tanah king jabi tanah Urjuhon ma anakku hotodiku nama sekolah ama asa Jupang muda aman akan binasi tasitabi ay soadong sile honokku hau mama nangan tapajai aku hola masikola na voy tarbahenam Diho anakku Hojo aman singotongku Nauli siana buah mangmo Pangarokom na binas kemi aman Terus main holi ki Holokku dari Maria
mi amang, terus mari kulit-kulitku, anak kasih aku. Arotasna sinurat mi amang, terus mari kulit-kulitku, anak kasih aku. Mau lihat ya mak, jadi buah hadi bang padita nami. Salinay, anong partodio Asang natin? nasi, alibo iduan nonton kan, manortor, iya. Asa, oh isu kumado, isu kumado. Sekali lagi amang. Buah hadi hamu waka amanginang, rodo pe hamu, angko sorobe hamu atawa. Selesai na maredion. Anong do dipersiapkan serana lagu? Partodion. Iyo. Rodo pe hamu kan? Ano petong, jual manor terus parhala do. Iyo. Ya, Oke. Ano main na tahu duti, balate mak. Iya. Ya. Baik nama. Aturi, tu dia mai tamu seor. Jadi neng manotro mamang di Parhalado. Tu dia. Manotor Parhalado. Jadi dihita ka Parhalado. Ala sonari matikina dihita manotor. Los Roma mangarade dihamu ka donga Parhalado serong story. Dongan ka Parhalado. Sonari masana dihita tikina manotor. Robe mamusude siwan ulus nabe. Donga Parhalado Roma musude. Marsibuan ulus nabe ate amang inang. Tabereng waktu ngato ngadua. Manotor ma parjolo. Alana gedungono tak ni jam 5 do. Kona cas teh. Sodo hitato. Per sektor letongan noni. Anggo Parhalado langsung besok. Nanti. Dah. Adong. Tortor di Parhalado parjolo to. Dang dobe. Parhalado dobe. Di hamuna sude damang dainang donga Parhalado. Tujolom bahida. Tabuam maulosta. Tapadengka ma parjongjokta. Asa pinasa tu ama padita. Laho majalo tuan ni godang. Dua baris ma. Asa boy taridate. Dua baris. Jadi ala totor di Parhalado doon. Molo malotor Parhalado na Roma ruas na ade. Tarsoni do masuk nara ade. Ale jolo manotor mahami asarohamu. Molo ate ma. Pila sama tu ak padita. Gawe majalah horas majalah gawe. Mau lihat ma di pasatau partikiat di hamisi itu Parhalado. Alani di nama muka mahita di panortorota. Asa siajur ninna mula-mula siajur mula topa. Alamar mula do salut na tinopa di depata. Di hamu par musik nami. Baik kamu musik. Mula-mulai laos padu hauma tu sopa-sopa. Boleh ate mamang nung nga di pasatang ubi tu godang mula-mula tu godang soba-sobay. Naing mamangaliat mahami aliamang asa lihat ma parhorasan lihat ma panggabian tu sudi ruas ni huria nadong di hakai damai Bandung. Alani neng mangaliat mahami amang baik damang ma godang lihat-lihati.
mau lihat mak di hamu pardual pargosinami nung ngadi bae damang be godang lihat matutu parorasan pagabian ditupak de bata naing Roma aka ruas ni huria mangulupolobi di aka ami parhalado manupai huriaton alani dihamu pardoal pargosinai baik kamu musik na batu sih.
Boleh tema di hamu amang pardol pargosinami. Nunga di pasat akaruas ni urebe ulup-ulup tuhami. Boleh tema di debata. Alani di hamu pardol pargos. Pargosinami. Baik kau ma godang sitio-tioi laos padumudamang ma tu hasahatani. Tahu dia. Lanjut. Sektor 2 berjuluk. Jadi mau latih mah? Ya. Nah parjulu kotok tong do ita marlasi rohate. So tungarong namo dodok, mau larong namo dodok, bodo minum kopi, ibarat di panitia do kopi ate. Ya. Jadi hobar tu naung ditotopon ni panitia berdasarkan undian. Nah ni cabuk ni situa sektor. Jerang sarupa molo sektor sada gabe nasida parjolo dao. Alani berdasarkan undian yang telah ditetapkan oleh panitia. Nah, parjolo ro manotor sian sektor obat. Nate. Alai melutuk pe parjolo hamu pasato totor muda dang nagi pe parjolo hamu mula ate. Tong dan dosa tu nasib pulula non ikut dengan muda rohami. Jadi holan na partikiat do nagabe parjolo ham. Alayang go diulota di bagasat tikion rap do hita sahat rodi na mangujungi ulota di bagasat tikion. Alani pida sama tuamuda na sia sektor obat. Laho bangido di totor muna tu pargosi dah itu oh itu oh jadi rangna sida parjolo langsung. Oke. Jadi dihita panitia. Dihita panitia disoma ita. Dihita panitia, isok kita salutna. Di dongan panitia na dong dope di ruang konsistori itu sama amu manginang. Di dongan panitia na adong di ruang konsistori itu sama amu manginang. Muliate. Jadi di sama amu dong bacalu tu ni kodang jolo hujak kami maroro muna. Iya iba. Di hamu pada nami. Ya bang. Pedamang ma godang sito guna huduli. Asa rajong jok kami lahau manomu ruas ni huria naro sia sektor obat palu damang ma uning-uning amunai masuk mabuna naro sia sektor obat lungarani abi macalo aroromuna.
Mola tema dihamu pada nabi. Ala dioleh hamu pangiduan nabi dungan jok kami so panitia. Lahoma jakon ruas di huria narosia sektor opat. Ala ni upasatami ma. Dihamuna ruas ni huria dami narosia sektor opat. Gawe ama. Sitakas di pagabia parhorasani. Asa takas ma hatau kamu amang. Ama songodia ma nabu isi pasato muna tuhami panitia di bagasatikion. Kupasatami partikiat tuang ngolade. Mau lihat mah perjulu di amat taribata. Siala holong dohot asini rohana. Buhi itu merpunga pada ditikion. Tarlu mobi mahami rodison. Sian ruas na adong di sektor opat. Mabuan silua dohot tupak dohot saksi-saksi nami. Neng sipasaton nami tuhamuna panitia ni pesta gotilon. Huria Kristen Hakai Bandung. Sialani amang adorang supasa tami. Lihat kau majo partikiat tuhami asa dipitahai mejo gudang nami. Buti mama. Udu tihamuna ma amang. Jadi songoni ma dihamu pada nami. Syajur mula topa. Marmula do naringgan marmula do nauli sude sian amat tarebata. Sialani amang baik kamu maju godang mula-mulai asa manotor hai motima. Mau lihat ma pada nami nung ngari pasat tamu ima godang mula-mulai. Sonari alamar mula do nadenggan sian amat tarebata. Napatut dohita saluhutna marsobba tu amat tarebata. Badamang ma godang sobba-sobbai. Mau lihat ba amang pada nami nung hari pasat tamu ima godang sobba-sobba tu amat tarebata. Adorang so dibek kamu godang lihat pasaton nami ma tuhamu amang nami do ina nami panitia di pesta gotilon. Di son adong do dibawa kami amang boras sipir ni todi. Anggio matutu menang natu dia di paragunaho kamuna panitia asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma pak to dita saluhut laju manang pangamuan. Emma tutu. Disontong adong diwa kami ima barbue sakti-sakti. Asa titina tinoppa may golang-golang pangarahutna. Gurang susadia peon amang amat tarebatama nama nabay pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi songonima amang padenami. Alaneng mga liat na hami sekaligus pasahaton ima barbue ni nabinon nami tu panitia. Badamang ma godang liat-liati. Butima. Songonima dihita panitia asa takas tajalo silua nabiloan ni ruas di uriata naro se sektor obat takas maile kamu nasida bolo tupoy di tapai naunganogi alay mulo tungi nama tong mata kabeho
Jadi songonima dihamu nahu persangapi hami ama dot inanami panitia ni huriat tapeli ditikyon. Son nahurok kami parjulu nak kaning amang tung songonipe nabui tarpasas tami diulot sadarion pos dorohan nami tu amat taribata asa amat taribata mengajari gajari hamuna manang natu dia petong pakyo muna betima hata terakhir sak kami tuhamu amang panitia nami betima mau lihat mak di hamuna ruas ni huria daro sektor obat nunga dijakon panitia salukna naulina dengan nabi nuamuna atong tuatama nama masu salukna ruas ni huria tak narong di sektor obat di pasu-pasu salukna na nisakapan do na pinikiran ni rohamuna asabo hitamu sedari nama iut rap marulupulup laho pati puluhan hari jauh itu hatta di tonga-tonga di huriat tahun sidok putima sian hami panitia jadi songanima dihamu padenami alanang sikop ulon nami sa sektor opat jadi badamang ma tortor selayang pandang nina alanang manotor do ami di do akay na tahun jadi badamang ma Dik Surungon bersedia ma manutor padu alior sektor sada. Iya. Siap-siap dah sektor sada. Nah, baik kau mak. Jadi mau lihat mak di amang pargual porgut sinami. Jadi songoni mak amang padu muda amang mak tukod dang sitiu-tiui las tukod dang ulu-ulu berarti mak di par musik nami. Iya. Jadi langsung mabar foto teh. Ulang jo tinggal lu ngana. Bar foto. Juru foto na sama. Sudah ma berbaur dok panitia. Oma foto di sektor obat. Naro manotor. Rak dok panitia. Iya. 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 Perhatikan ke depan. Silakan. Mau lihat ya, Mak? Mau lihat ya, Mak? Kita panitia hok mari nganata. Cek 1 2 cek. Ya.
Soksoni mamu saya dihamu pada nami. Hobartu partikian. Ala nunga mangarade di ruas ni huria naro sia sektor sada laho malotor asatakas sami dison panitia majalo harorona sida badamang ma pada nami sitogu nahuduli palu damang ma sitogu nahudul. So kita panitia Roma hamuama naro se sektor sada nungar sok kami panitia menjalo ada romuna. Maulate ma di hamu pada nami ala takasyo di ulu hamu pangidon nami jalanunga sikop hami di son manomu ruas ni huria nasihat sektor sada hami panitia alani takasdo di hamuna ruas ni huria nami naro sektor sada pupasat mi partiket tu hamuna asa takas mahata hokamu dia malakana dia maunokna dia mahatana dia mana nirokna na naik si pasato muna panupahyo muna di pesta godilo ni huriat tadi bagasa sadario partikiano pasata itu amuna maulate ma amang panitia nami tunglas roha nami digokodo jauh-jauh muna nama pesta godilo pedohita hape ruas ni hakai dame dia palatikion hami ruas ni sektor sada riado hami madapoton akai gokodo jauh-jauh muna di nama pesta godilo kita atong lihat kamu majotiki di hami amang panitia nami asatung hujalo hami godang ngami sian sektor sada uruti kamu ba amang pada nami panggual pergosi nyani alapan manogot ni tarwon botari nang pesa hudok nung adi botohoi amang nama pesta do hami do amang panitia ni huria nami disialani mangido mahami to hamu asabay kamu ma godang mula-mulai. Mau lihat ma amang pada nami nung adioloy hamu Panginoon nami asa tungo sa pahami amat tadi bata si topa langit ho tanoon ay dumangalian gogo mangalia pasu-pasu to hami olo tung so muhudu di hami kaulon nami jolo sobon nami majo amat tadi bata las ben damang ma.
Mau lihat tema amang pada nami nung adioloy hobe pangidon nami imana manoba amata de bata asatung dapat salu na kana sinita ni roha jupang nani jalahan asatung mangaliat kami salu na ruas ni sektor sada las di somma hupasahat kami silua nami doho sakti nami bedamang ma godang liati asatung lihat panggabian lihat nang pahorasan dihami saluhuna ruas ni sektor sada ruas ni hakai dame beda mangma Sohori mari hita panitia asarade hita majalo boraspir borasakti do sakti nawidoan di ruas nasia sektor sada takasma tajakon jala taelek mana sida sida dongan amuna sida mau lihat tema di Jehovah songoni madi hamu saluhu na panitia nami na mangkoko kami ruas sektor sada molotung pe songoni parbue sakti parbue sidimu parbue pir na bui upasatami asa firma poki bau-bau pasalongan firma todita saluhu na luju-luju ma pasamotan emma tutu molo didok na tua-tua dang alani godang ngabindani eakan manang alani otik nagabeti ninggal hon alai dalam nami mawon sektor sada mendukung hamu panitia hakai dame Bandung tuhatama nama masu-masu botima maulate malapu pusuma upasatami itu hamuna ruas ni hurian aro sa sektor sada disaluk na dauli na denggan na pinatu pamuna
laho manupahi ulau pesta gotilo di bagasat tikion pos dorohanami tangiang sia salutna panitia tu sude ruas ni sektor sada di pasu-pasu tuan ma tutuna akana niula ni amuna asabui pasa atau muna pilihan muna tu huriai tu akka ari-ari namangi hut sidok putih mahami mardongan mau lihat ma amang paditan nami atong tasipulima ulau nami sia sektor sada amang padde nami asatung takas sahat saluna sahat nauli sahat nadengan bai damang ma to godang hasahatani mana Ito, adong dope nanaik si pedombu di pangido ruas asa tumlas rohania kaina tabena mon perahu cinta maju baik kamu ina asalas marhitema ditutupan non godang hasahatan. Ya, masukna cinta Kristus boleh hadir di tengah-tengah kita. Musik. Buas bekan amang pada nami asa usi pulih hami ma sia sektor sada pen amang ma godang hasahatani asa tung sahat nauli sahat nadenggan tu hami salu na ruas ni sektor sada Ya, marboto. Sektor tolu. Tolu. Mola tema. Mola tema di sude ruas durian narosa sektor sada. Ada pelawan. Suaksoni ma di hamu pada nami. Asa marudu dope dia kauloto. Nungara di hami di sojongjong panitia. Badamang ma godang palo budomoni. Naik ruas ni huria naro sia sektor tolu. Palu damang ma.
ate ma dihamuna pada nabi nungata kasujako kami naro ruas ni huria nasia sektor tulu alani i dihamuna ruas ni huria nami naro sa sektor tulu nungasa tamuna di tonga-tonga ni mangajana di bagas joro ni huriata di namar pesta gutilo kita di bagas sadarion pasatami partiket tuhamuna asata kasma hatahok kamuna aha songodia nanaing si pasato muna tu panitia partikenon pasatami ma tuhamuna gabi majalah horas perjulo hita madok maulate tu mata perdinga basa siala asido holong di rohana do na totong mengiring-iring kita na pajupako kita di tikion di bagasan hai paso do las di roha ima di ulauta pesta gotilon. Jadi panitia nami di sok kami ro sa sektor tolu na patuduol las ni roha nami ima di ulauta pesta gotilon. Molo tung songonope hami sa sektor tolu ba las maruhamuna aleng gotang yang nami sa sektor tolu sude do hami parsidohot. Mau lihat madiam. Amang panitia nami molo do suruhatanyan atar songonom manyan partording ni ulauta. Parjolo manon godang mula-mula godang soba laos diuduti manon godang liat laos mangaliat mahami laos disiman di pasahat tami anon akasilua nami dung sidungi madok hata mauliate sian hami laos di papo kami manot tuhamu dung sidungi laos diuduti mamuse ima godang sitio-tio laos di pasada doho hasa hatanna Jeboha panitia nami atas songonima gabe ulah kamu mama mauliate jadi di amu pergosi nami di so kami ro sia sektor tolu patuduhon las ni rohanami jadi amang pergosi nami saya juru mula-mula saya juru mula topa asabai damang jo godang mula-mulai laos di padomu ma godang soba mau lihat ma di pergocinami nang mabayang godang soba sonari baik damang ma godang lihat laos di soma di pasahat kami silua nami parjolo ma di lihat to kami amang pergocinami baik kamu godang lihat ya sama ngelihat kami
Jalo hamuna jalo hamu. Jadi mau lihat yang matu tu di pargosi nami, naung di baik kamu nak kening godang lihat-lihati. Amang pergoci, dang puas no perohanami, moloso mardine kami doho panitia namion. Asa baik kamu manjo sita lasari. Iya. Alai unang dia dehon, musik nama dibayan, alana huria do gereja te, suatu pola te dehon. Olo, soni mak. Musik nama musik. Aro naking di pedo hamu. Setelah sari, Oh, iya. ala rom dorongan nami sa simalungunay. Iya. Ay matongon. Iya. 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 Jadi kosa dodugul tutoro. So tu garong na holan na tidak. Alana hamuna do mangido lagon. Iya. Pokok na sa tutoro. Una galang-galang. Iya, bola mak. Iya, iya, panitia. Iya. Jadi mau lihat yang matu tu di pergoci nami, nang mapain nak kening sita lasari tung macai las situ tu do rohanami. Dung sidungon sia-sia ma manotor papatos sa sektor 2. Jadi di hamu panitia nami nakining di bawah kami do ima boras sipir ni todi asam pirma poki bahur parsarongan pirma todita lucu ma kapangomuat Emma tu udu ni muse di bawah kami do nakining sati asa sati madigin mai sati matogu sati pirma todi madigin pirma todi matogu mono tung songonipe panitia nami na boy persahat kami di Tikyon balas maruhamuna majalo asa si titiman na si gopa gulang-gulang pangarahuna o ti iso sa dia pinatupa ni sektor tolu sa igodang ma pinasuna madudo jadi songoni majo panitia nami partikino ko pasat tayo matuamo bola tema di hamuna ruas huria naro sa sektor tolu holan hata mauliate do nabui tarpasat hami
siap panitia pesta gutilon di Huriatta hakai dame nadong di Bandungon pos marohamuna tangiang ma sian panitia asa ditupatua salutna gabe na niulamuna sirur na pinahan tuk tu dia pehamu mangalaka saya tu sima dapotan parsaulian songoni mana bui terpasat tami songon mangapu dot pasaton hata maulate upasatami ma partikian musi tuang mau lihat yang matutu di panitia nami jadi pergoci nami lunga sahak be akasilua nami asahak be nauli asahak be nadingkan songona manguduti muse baik kamu magodang si tio lah supaya sadahamu ma tu hasahatana. Langsung marpoto ma. Marpoto. Panitia nak tu kijang. Ruas sini Huria nasa sektor tolu di Jolo ma. Nah, di song, di kijang. Bagak bain, ayo. Orang gateng dia mang cuna baban. Ya. Iya. Ya. Bola tema dia muda, orang semua. Mana lapet? Angkat jung nasi dah. Iya. Jadi mangidoti kisah tokinate. Bolo penau jok kamu sa sektor 2 lu naik kong. Iya. Mangidoti kisah tokin. Ido? Ido, oke. Dihamu par musik nami. Yo. Ala naing Roma ruas di Huria naro sia sektor 2. Asa tutaka same majakon haroro nasida di bagasa tikion. Badamang ma godang panomodomoni paludamang ma. Di sude ruas di Huria molo tungarope na marsibanganon boy mehita marsibanganon di nganan tabi masuk pamu Roma mama ruas di Huria nasia sektor 2 nungarane abi macakon haroromuna Horas semua di Hamuna
ruas ni huria naro sa sektor 2 takasdo disodo hami panitia pesta Gutilon ni huriata di tahun 2026 alani dihamuna amanami do inanami takasdo hubereng hami di haroromuna dibuan hamuna do akasibonomu dibuan hamuna do nang akanauli naregan alani i asatuk takas di panggabian takas di parhorasan takas mahamu marbuah-buah nuga rade hami laho paimahon pasatay mapartiga tuha muda mauliate tarlugu wima mauliate diamat tadi bata napasahat tu pertikian di kita tutu di palawas tikion tarlugu wima hita di rusni hakai damai Bandung secara khusus ma naroha medison sian ruas ni hakai na sektor 2 maulate ma amang panitia nami saluhut nama hamu nama kalojahon di ulat tikion hubak dalau kamu tutu dia ka holong muna terlugu wima setiap ruas nang songoni setiap sektor secara khusus mahamin aruson gokodo sebagai maut jojo sialuson dia pala stikot tutu rodo hami sian sektor 2 mengadopi gokot jojo muna ima hita namang ulahon acara pesta Gutilon maulate mari saluhut noi manupaki ma amat taribata di bati rumah saluhutna diaka pikiran nang songoni lam tumajuna ima huria hakai nami Bandungon jadi ope abang panitia nami mengidu pertikiak kami ada orang soho sahat kami songon perbu ini si dua nami neng jumulo coba hamin yang mengidu pertikian asal mengidu hami aka acara lau kamu mama gabe jala horas maulate ma abang panitia nami las songoni ma dihamu abang permusik nami nani alak madogut naro potari perindahan susuk perlu penatabu saya mula-mula satu mula topak di bagas tikot tutu takas binoto mulani azal maun mulani habatakon terlugu bima dihita di bagas tikon neng margudang mula-mula mahamenyan anggiat asa tung tibu roh akalas tiroha nang songoni marmula gabe marmula horas asa bedang majo godang mula-mulai mauliate ma di hamu amang permusik nami ngai batu pahamu atong godang mula-mula di pasti kiope neng marsoba mahami jolo tua mata debata anggiat saluhut di kapang eduan asatung taruli hita saluhut na ima ruas ni hakai dari Bandungon atong bedang majo godang sobai aso sobahami di bata naon pahita mauliate ma di hamu amang permusik nami di naong patupahon godang soba di pasti kiope amang perkusi nami neng mangaliak mahamin yang asang giat songot tangyang tau tu mat taribata lihat ma kapanggawian lihat ma parhorason beda bang ma
naro sa sektor 2. Madutu. Dapoto kamuna akailata. Lihat ma di hamu abang pragusi nami dinang potupahon gudang lihat asi menupaki matong amat tadi beta anggiat lihat perwarna tutu di hita ruas ni hakai dai Badung terlumui ma doron nami di hamu abang panitia nami molotung songoni nabutar potupahami songo silu di tangan nami marbawenok kamu idolas ni rohanami anggiat tujulan nyari boy lamo huwai kami akan nadenggan nauli maradopun huriat tahun asang giat semakin maju semakin sukses di sudah karir ini perhalaro ng songon ka pengurus songoni ma inarohan abu pasatami ma tuhamu mardongan moliate ma di pasak rohanami tuhamu da salu na ruas nuria naro sa sektor 2 di son hami panitia pesta gutilon ni huriata holan madok moliate do na boy terpasat hami tuhatama namanggoi pasu-pasuna di sude ruas ni huriata narong di sektor 2 jalapos do rohanami lam tu kopakna ade lam tu dengganna nang di ruas ni huria narong di sektor 2 asa lam marsanga madebata di tonga-tonga ni huriata so nima hata molate na bui terpesat tami partikel tau molate abang penelitian nami. Jadi naroha amang mengirdikiam stokin abang ate naking adong bisi-bisi nakinatan yang marjoki na nasida ikon isod pa boson na sida marjoki ibu kasaron tu haton asatung dawaknya na diluan jupang narjalangan ada abang ate lasongan ni dia promosi nami asa patinggal tangan tu hawi marjoket asa beda abang ngojo musik na siburi tuba beda abang iya si Boruto Pak.
Horas. Iya. Dia panitia. Unang ala ni sautik gabi gudang. Tusok kamu panitia. Jadi buah hita na sektor 2. Ngahirai si benyani. Wah. Seliak naik na panggiduan ni Bang Purba. Oh. Baik kamu juga amang mau merek sehari naik nak. Oh, permintaan khusus sama Bang Purba. Tanggungin na dokon amangon. Masuk netong asadang merek so. Itu tuh. Mau merek jagal kota ende. Asing gasong lalu-lalu-lala. Mau merek jagal kota ende. Asing gasong lalu-lalu-lala. La-la-la-la silaso. Iswami maso lalahi papa. Dewi La-la-la silaso. Sol malam ini papa Dewi Mau merek jagal kota ende Persinggi song-gasong terlalu lalala. Mau merek jagal kota ende Persinggi song-gasong terlalu lalala. Nona manis putarlah ke kiri, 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 ke kiri manis kanan, putar kanan Nona manis putarlah ke kanan, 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 ke kanan manis atas. Oke. Jadi langsung ni mari hamu amang penelitian kami. Nungatung si pulsiak kami. Inaroha tajalo mas titu na ido tatna iti amang ate. Gabi. Langsung ni mari ang promosi nami. Ana nunga si pulsiak kami sian sektor 2 asa badamang ma si titu na las padu badamang ma tu hasatan nai. Horas. Marpoto mang ina. Horas. Di Jolo ma napatut di Jolo. Di Budi ma napatut i Budi. Tabereng ma di Jolo. Luar biasa sektor 2 karena nuansa pink. Jadi semangatnya anak muda. Oke, kamera action. Jadi buah. Mau lihat mah di sektor 2. Jadi mau panggiduannya namang boy kopi break mah kita apalah 5 menit 10 menit. Nang makurangi di sangamu sektor 5 kopi break mah kita. 5 menit. Alana ngamo sude. Jadi ala di padu panitia do lapet do hot kopi teh manis. Jadi amang inang asa tapai do matu panitia asa do tita makalason kopi dohot lapet. Iya. Kopi beri meta amangate 10 menit. Alani dinamaku titadok di paturu majo tadok nai. Undak perlu jauh. Jadi neng maret detong salinai amang pandita. Alau nama terakhir dihita di pesta gotilon di tahonon ala pindah nama. Jadi adong lagu nggak dipersiapkan memang mulai natu hari.
Jadi emang permusik kami tolong Elo Mulmet yang Partondion. Tes. Ya. Songon na istirahat jo, asadong jo hiburan di buan ede. Satu. Alana on nama amang pendetata di son. Ide sanai Miki, sanai. Sanai Miki. Di na soda potan lapet. Dipanggil untuk panitia lapet. Iya, ini. Ya, lapet itu panitia. Ya. Sanai dia. Tolong satu lagi Mike. Mike, satu lagi Mike. Tes, cara. Tes, Mak. Abang guru. Ya, siap. Siap. Si situ aja kak. Nomor aja. Ya. Ate, tak BH. Partondion, dot. Ya oke. Alana Mang Pendeta lagi Aluja istirahat. Jadi bakai majo sebuah lagu Sian Hami. Betul situasinya nama tong kuberengon. Ya. Musik. Cuy. Molo sudah mahita marete. Di parmahan Tuhan do parngoluoki di paroro Tuhan do partodioki dumasai basadoi Tuhan bingoluki di togua siang golabi Boleh Sahala dumasai basadoi Tuhan digoluki Teks rumah dari luar Dagojan ho Tuhan Sai gunung di Artado di Parmoluoki kasih roham dia Tuhan Usomaroho sudah hilang Hodo Rajaku
Paloson. Mulai Amang. Mulai teleku. Mulai teleku. Ujudi nali luar tangis dodot iki asa sebenarnya ujudi nali luar jauh dan Tuhan sai guru ada sukacita Manginang. Amin. Puji Tuhan. Iya. Doa dan baru pemanang daung. Menortor nama menortor udah. Ala 10 menit dilean. Ati behadong do penang jo. Ala bolo sadong penang jongjong hupasohami matong. Jadi ala sektor 5 meter paimana sida. Oke, siap. Tapasa pertikian. Molo neng requestan nong Manginang boy do. Anong do di bara dia pandita apalah 5 lagu naik. Kos marohamuna. Jadi di masa time itu sektor 5. Di semua mamang protokol nami. Selanjutnya mang mak panitia protokol. Terlalu mau dia kadong apa panitia saya sok kita amang neng ro nama ruas stasiun sektor 5 asarap manomu hita panitia parhala dudot BPH di amang situa kasih regar asari somba hitamang jadi mergati menjadi amang situa sa panggabian. Jadi salina hukur hak kami. Ido. Ya. Ya, oke. Jadi mulai Pak. Dihita panitia, retama itu son. Asa tajakon ruas diuriat tanaro sa sektor 5. Ada sektor 5. Saat do tugaru ton. Alandi diamu pada nami. Asa takas di pajakon nami. Las di roha di huria naro sa sektor 5. Paludamang mau ningun kami. Songon uning-uningan manomu naro. Roma Hamang, ya, nah saya sektor 5. Kemarin habis baca luar.
Bola tema diamu pada nami. Ala setok tong do dioleh hamu pagi don nami. Ope nunga takas di bagasat tikyon. Dinauk sahat ruas di huria naro sa sektor 5. Songon las ni rohanami. Panitia nama cakon haroromuna pos rohanami. Songonido nang dilas di rohamuna. Laho mandupahi ulaun pesta gotilo di bagasat sadarion. Alandi di hamuna naro sia sektor 5 takasma hamu merebua-bua asadong si peopon niroha jalan nama balas roha nihuria partikenon pasatai ma tu hamuna butima mau lihat mah di pasar rohanami tua mata perdegan basa tunggok do las niroha di pasar Tuhan tuhita saluhuna ruas ni hakai dame imana tamulai pesta gotilon di huriata hakai dame mulai totong do dohoron nami di hamuna panitia nami nama nomu hami di gokot do jojo muna di nalapa sahatok kami songo silua nami tung macailas rohanami molotuk songonope hasahatan ni silua si pasaton nami tu hamuna las di siman no pasaton nami songon na mga liat asatung liat panggabean parhorasan di wilayah 5 anak songoni ruas ni hakabai dami liat ma panggabean liat ma parhorasan tupahon niya mata de bata tuhita saluhuna emma tutu jadi nagsongoni ma nang dihamuna panitia nami asa umma dalan nami dinalaho pasahaton silua nami baik kamu ma songon musik nahobar tusi las pada muhamu ma godang mula-mula las pada muhamu ma tu soba asa marsoba hami tua mata de bata songoni ma mau lihat mah di hamuna permusik nami asa totong tarida akan ulina denggan dinalaw pasahatos silua nami das disomma hami mangaliat liat ma panggabian perhorasan naksoni nang law pasahatos silua nami pasahatay ma tuhamu permusik nami dihita panitia asa takas tajakon tajalo silua dawidoan di ruas Sinuriata naro sa sektor 5
Mau lihat mah di hamuna pargosi nami. Ala nuksa getutu songo silua nami. Mau lihat dia totong doron nami di Tuhan. Nak ingat tutu terbegi nami do amang pedita nami on nama terakhir pesta gotilon. Lungud do memang anggo di roha alai dong ala aturan sian pusat totong do ikut jalon. Jadi di dia pihauna mangulahun ulaun ni huriatta totong ma Tuhan nama dongani amang pedita. Undang lupa mu baik kamu surat munatu hakai hidam. Iya. Jadi nak songon ido ima songon hasahatan ni silua nami Tuhamu panitia nami bisa tahu waduh. Maulate malabok pusuma upasatami Tuhamuna ruas ni huria naro sa sektor 5. Di bawah kamu nado boras pir, boras siribur-ribur. Asa pir may napoki bangu-bangu pas salongan. Pir mato dita salukna say laju-lajuma nang aka sinadongan. Di bawah kamu nado sakti. Asa sakti baringin may sakti matugu. Dihita salukna ruas ni huriatta. Tarlubobi na marpesta gotilok kita di bagasan tikion. Di itu Pak Tuhan masaluhna. Na niula dohok na sinakapan ni rohata salukna. Tarlubobi di hamuna ruas ni huria naro sa sektor 5. Ima nabui terpasat tami di bagasan tikion. Tuhan tama nama masu-masu hita salukna. Itu mau lihat mah di hamuna di hatorangan di hamuna ketua panitia nami mula tema di Tuhan alai songon namar husip pami nak kaningan doa ka paniaran amang siahan asa songon namar goyang johami ngatung hacit tanggurung doa ka sabar asa pinggang asa songon na manggel jenas jadi mek kamu jo songon si talasari hala musik ngai mek kamu dia beo tulis udula do tulis udula menna oh itu ate ha tulis udulan huhuk mamar husip ido bayi marano anya elana di perlawan amang pedita gawe songon dalungun asa marhusi jo amido amang pedita oh ido takasema usipo kamu badawang nauli usipo kamu
Iya. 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 Ya. Ngasa bina. Ay natong do diatur. Anong do sektor nasing nang manotor. Kurang ganjang ka deh. Nih, bawain Nah. nama. Jadi, on nama terakhir kenang-kenangannya nanti. Mulai dari Tuhan, ala na gudang naik di beka dongat ta Marsia kita Marsiatan. Ima tutu. Jadi mulai dia mak. Ala nu tonggo taruli hita di Sudena na pinasa niyak ketua panitia. Mulai dia matotong tebas satu Tuhan. Ngasa biak ka nauliak ka nadinggan. Di pasahat kami Tuhanmu ketua panitia nami. Madok mulai dia kami di saluhna. Di gogo do tenaga do ditiki na pina baimuna songo pesta gotilot di pumuata boleh hati amat tua mata di bata do honun nami jadi ala nak sikop dosa manulisan manadinggan pangiduan nami mah asa tuk sikop dia kaulota baik kamu mah godang sahat las padomu hamu mah tu godang si tio-tioi utima. Ya, buhay mamarpota te. Duka bison, mangido tiki, naing pasaton ulos, amang padida tu anak kota te. Mangido tiki non satokin. Ya, so. Ya. Ya. Mulai tema di ruas Nihuria naro sa sektor 5. Adorak sotauruti di panutoron di nanaing ro ruas Nihuria. Mangidoti kami sadokin di son takas ia na kota. Ay siru tayo gar mengalupau. Hah? Joandri Situmorang dihirim na nasida ala odope nasida ro jalan netor nang borak sonari nang majalo ulos siya tonga-tonga nuriata marhite-hite ang padita ala ni upasatami ma Tuhamu namang padita nami lapasaton buti ma Mulai tema tutu di Tuhata Pardinggan Basai secara khusus buat anak kami Joandri Situmorang. Kami sangat bangga melihat ketika anak generasi gereja ambil bagian turut serta dalam pengabdian di negara. Di gereja ini saya sebagai pendeta di rumah Tuhan mau mendoakan Joandri Situmorang dan memberkati lewat ulos yang akan Amang sampaikan, biarlah seperti ulos Nagajangon, anon mulai terjemahan yang panjang ini dak pasate. Nagajangon do sitaro Rabuon. Seperti panjangnya ulos ini, demikianlah panjangnya, tingginya karirmu nanti di TNI. Dan dua harapan kami, biarlah Tuhan yang memberkati karir Joandri, semakin tahun semakin bertambah pangkat dan semakin rendah hati. Biarlah Tuhan yang menunjukkan jodohnya, ya. Kalau mau cari jodoh sebenarnya banyak di sini. Ada yang Situmorang, ada. Kalau yang ada mau mendaftar helanya masih bisa. Kosong masih. Ya, buat si Joandri, Tuhan Yesus memberkati dimanapun ditugaskan negara. Biarlah tetap pengabdian itu sekaligus tugas ibadah mengabdi kepada Tuhan Yesus. Songni mahata sautik sya kami dihamu amanami pardual pargosi. Ni alak madogot tinaruh botari. Asa ulosonay mayanokon nami. Bae damang ma godang obatu si.
Oke, silakan dipoto. Mana tukang fotonya? Kemana mama? Apa sih? Udah pas. Ya. Ya, selamat menunaikan tugas di hita panitia. Tu soma kita. Ala neng Roma, ruas di Huria, nasia sektor 12, dohok 10 tolu. Masai dodon sektor Rosa, dotu Kabupaten Bandung Barat. Sahatu Kota Madia Cimahi. Jadi tarjaloroha dong ngatung lo jana sida. Alani pada nabi. Asalas rohana sida jongzok kami di sop panitia. Laho manomunomu harorona sida. Badamang ma. Godak panomunomoni. Palu damang ma. Mola tema dihamu pada nabi. Dihamu na ruas ni Huria naro sia sektor 12 do 10 tolu. Tunglas do rohamuna laho manupahi ulau ni Huriata di bagasa sederion. Tari dadui nakpe naong bot ari toktong dominar hubereng kami di haroromuna alani
asa tunggok las niroha gok di saluna na pinarsita nirohata mariteite pesta gotilo di bagasa sederio takasma upasatami tuhamuna amang inang narosya sektor 12 10 takasma apa buahamu las niroha molate ma pasatami partika tuamu mauliate ma dituhatta mauliate nang dihita sa luhukna dihamu panitia ni huriatta di pesta gotilo dia pala diobason las rohatta sa luhukna dison rodo hami sa luhukna molotuk pedang apala udur mandapot tu kuriatta barhite-hite pesta gotilo dia pala diobason sian sektor 12 dohot 10 alani adorok sohupa sahatami kasiluan nami amang dohot hamu kadainang julo manortor majohita satok kinate ulang kapalo jadi diamu parguar sinami dino na tua-tua sia jur mula-mula sia jur mula topa permulaan ni huta do etok perserahannya kajolma asadapo akan uli doho na denggan uli jalabay damang ma godang mula-mulay mau lihat mapat den nami nunga di baid damang godang mula-mula asa husob bahami mata de bata baid damang majo godak soba-sobain Mula tema pada nami nunga di baid damang godak sobay-sobay hami pedison asa mga liap mahami sa liap panggabi parhorasan tupahon ya mata mertua de bata duka bisita nom mga liat lausi som mapasahaton nami songo silua nami unang maos-maos me jadi songo nidok nina tua-tua ma dihamu panitia ni huriatta asa dek ni si bolean tiga-tiga ni parlapo bolo tuksono penabohi tarlea kami sian sektor 12 sektor 10 tolu las marohamu macalo alani mapada nami asa mga liak gabe liak harhorasan baid damang magodang liati mau lihat Solo lagi. sektor 12
Mulai tema. Songonima perjuangan ni amak pedita dihamnya karuason na mga luluyak kaot bengi memang ikut penuh do perjuangan. Iya. Alai makorhon las niro hamai dihita saluhna. So ni mamak padde nami. Adorak supaha pu kami tu panitia manang na pengurus ng gereja nami. Di son naik padenggal-degal tangan paliuk si majo jak johami. Asapay damang majo musik ima mau mere medamang majo asa marjo ke johami pato busagas doho palas rohanami bedamang naulinay. Panitia mau lihat mak jadi songonima amak panitia nami daboi hupa sahat tami apalah diobason jadi partikianon hupa sahat tami matuhamu lek tungadong songon si pahasa aton muna hata nauli hata nadinggan ada orak soi tu amak panitia nami jadi mulutuk pedison pajulun hata hami makorhon las niro hamate deido alana ngahoy tu ngetong mulu bulan Juli obat talinay na mari Kamis di hamilan siya pajubangkot amak padita ima informasi na sa hatu hami ale amak padita di dia pe amak padita di tepaton sesuai dengan aturan di huriata markorhon las niro hama dohot hasehaton dohot sudah keluarga di dia pemaringanan melutuk pemarsugo haduan boy dang masih baju panga kita anggo hami khususnya na parsauratan na di bagasat sa lilingon tung masyauli jala denggan jadi harapan nami molungi dia pe amangan non so tung lupa tu hami so ni mamang da jadi boleh ate mati tu hata so ni mamang panitia nami partikiano ku pasahatami matuhamu mardongan hata mole ate butima boleh tema di hamuna ruas naro sa sektor 12 do 10 tulu ada orang kata ini tua-tua madok habang pidok si tapi songgok tubukulan di rumah korga di hamu sektor 12 do 10 tulu toktong mahamu si sada tahi jala toktong mahamu si sada roha matutu asih rohan di Tuhan di pasu-pasu masalhuna ahape na nisakapan do na pidikiran di rohamuna pos rohata tuaka arina mangihut sa namay makorhon las ni roha so ni ma nabuy tarpasatan mulai tema panitia nami siak kami besok songonido medok mulia te Tuhan muna jadi
mulu tupe anon merdubu sirak kita coba kecoron itu anon di pasu-pasu Tuhan mahita di perdalanan sonak suharibu-ribuan sahat tuingan at tabi asa habang abaroba malasongkop tubonani pahu toktong mahita saluhut na huriani itu hata hakai dami Bandung di bagarasan las ni roha asalam dita bade bataka pasu-pasu so di mana bau pasat kami makpade nami ala nungga sikop ulau nami sektor 12 do 10 tolu badamang magodak sitio hasahatan asa songon ini na tua-tua sahasa di Solo sahatu 300 toho di rodang di bulan leleng mahita tong mangolu hipas jala horas-horas toktong madi ramoti Tuhan badamang naumbulinay Bulu-bulu pagirun namin marputo majo hita. Iya. Awi labong yamat tapat dito majo. Iya. Kiri pada tu kantor pusat foto. Iya. Mamangrade sektor 10 dohot 10 sada. Jadi mau lihat mak di sektor 10 dan 10 tolu mulu parjolo pehamu mulak tongo samu surak muna meloduk sahat ate ima pagi doan dihamu para musik nami manguruti ulauta di bagasat tikion nang Roma ruas di Huria narong di sektor 10 doh 10 sada asatuk takas di harona sida takas nang di pajalon nami badamang ma godang panomu-nomoni padudamang ma dihamu ruas di Huria narok sektor 10 sada Roma hamuna nungarare hami majalo hamu Maula tema diabung pada nami, ala takas do dioleh hamu panggilan nami, di bagasat tikope, di son hami jongjong panitia pesta gotilon, ni huriata akai dami bad, di hamu ruas ni huria, naro sa sektor 10 do sektor 10 sada, sa takas ni panggabi takas ni parhorasani. Takas nang di buah-buah buna, takas nang di tangiang nami. Partikiano lupa satami atau hamuna. Tungadong nagopang di pusu-pusu. Solok di hati-hati, takas mahamu mar buah-buah. Partikiano lupa satami atau hamuna. Molate. Mau lihat ma di hamuna panitia ni huriata. Alanunga di tomu-tomu hamu hami. Sahat di bagas joron itu hatta di bagasat tikion. Nuaing pe di son rodo hami mabuah siluan nami
songon pasahaton hamoleton ni rohanami tu debata Jehovah ima di pasu-pasu naung hujalohami di perdalanan ningolunami nguaing pe amang panitia leo kauma jolo partikia dihami asa hujalohami godang nami asa manortor hami botima di amang panitia gabe ulo kamu ma amang gabe jalahoras ameng amang pargual pargotci paridahan na suksuk parlopan na tabo nialap manogot ni taruho bodari nasohudok nunga di botoho disoro dohami nuaing ruas ni huriat taon lumobi masyar ruas na adong di sektor 10 dohos 10 sada ima di jauh-jauh ni huriatta di bagasat tikion di pesta gotilon nuaing pe pada nami naing manortor mahami asa sianjurina mula-mula siajur mula topa asa marmula do nauli do nadenggan nuaing pe bain amang ma godang mula-mulai mau lihat tema amang pada nami nunga sahak be godang mula-mulai nuaing pe asa hujolo husobahai ma amata debata dia kaulau nami sai jolo marsoba dohami asa hulahami akasulau nami nuaing pe pada nami baik kamu majolo godang soba-sobai tema amang pada nami nuai mga liat mahami asa liat penggabian liat perhorasan dison bubuak kami do parbue pir parbue sakti bora seribu-ribur anggiat matong ribur akayana kota matakang jala majuara asa pirma poki bahul-bahul pacalongan pirma atok to dinami luju-luju nang akapasamotan pe pada nami nang mga liat mahami baik kamu godang liati las disom mahami pasahaton siluan nami botima amang pada nami
Mau lihat tema pada nami, nung adi baik kamu godang lihat-lihati, anggiap matong, lihat penggabian, lihat perhorasan, dihami ruas ni huriata di bagasat tikyon. Nuaing pe pada nami, naing pa dengal tangan mahami, naing manortor majohami nyan, laho pasabos-saboson aka daging dotodi. Jadi baik kamu majo amang musik arang-arang dairi. Kebian. Mau lihat tema pada nami, ngatung tabuhi lalahami nama nortori. Jadi sonima nang dihamuna panitia ni hurian nami, rap doho padita nami di son. Tung songoni pe amang naboy hupasahat tami, songol siluan nami. Lasma rohamuna, lasma nang rohan tod dimuna. Asa si titi si hopa golang-golang pangarahuna. Tung songoni pe naboy hupasahat tami, say godang ma pinasuna. Otima. Mau lihat tema dihamuna ruas ini huria naro sa sektor 10 do 10 sada. Mau lihat godang ma upasatami di salah saluna panupahyo muna di ulauta sadarion di namar pesta gotilon huriatta asima tutu rohani Tuhan di sahapom ma aka pasu-pasuna di saluna ruas na adong di sektor 10 do 10 sada lasma rohani panitia marsangak madebata dapotan uli pasu-pasu ma nang hita saluna sonima pangapon nabui terpasat tami molate ma Matutu. Jadi songonima pada nami alanunga marujung ma panortoran nami nuaing pe baik kamu ma godang setio tioi anggiat tio mual inuman nami tio nang akapat samotan tu akar namangihut laos pasahat tamu ma tu godang sahat-sahati botima pada nami. Marpoto.
Unang lupa marfoto, so tung tinggalan ng foto muna. Ya, ijolo mau ijolo. Ayo kameramen. Oke. Mau lihat mula mamu amang duhudulam muna. Jadi dangadong mangaludus ni roha ate. Boha tarigo di naparpudion di pasada dusudi. Oke. Ya. Asa takas semua te mangarade di ruas gihuria naro sa sektor onom pitu walu do sia. Berarti on nama parpudia te. Ngabua ngasikop parjongjong muna. Ya. Salina utak kasih kami sektor onom pitu walu sia di Parwahojo. Naulia panitia nami nung mangarade kami. Ate. Boros di jolo boros. Sakti so humago bilangan na. Onom pitu walu sia. Nah, itu kah? Jadi soni marita panitia. Kuilala hamido nani hilala munai. Sudah do hita loja. Tan lumobi para musik loja rodong. Alaya asasiko uloto. Alaon nama panotoro parpudi. Ate. Molo nengarong mangalak gogo wedo alai hola minum mara. Tak pula sanga istirahat. Jadi itu dia panitia. Jojo sudah panitia. Suatu ngarong pinamago. Di hita panitia asa masuk mahita neng masuk nama sektor onom pitu walusia. Torop na sida. Boha di hamu na panitia namin nung mangarade hamu. Paitu cuamang. Asa watu rokami jo parjongjong nami mano bisa mahita amanginam parhalado dohot panitia. Amang guru di dia dakaidan. Asara majalo kita. Oke. Wa amang padita. Oke, apa tik semangat tadi? So ini mah dia mau pada nami. Tetap semangat. Tongdo songo pangidon nami na parjoli. Ia takas kami di sojongjong. Laho manomunomu ruas naro sian na opat sektor sekaligus. Sektor olom, sektor pitu, sektor walu, dok sektor sia. Alani nakpe naung loja si majojak anggo dilas ini rohadang mor badamang ma kodak panonomoni asa totokai berasi roha. Masuk mau roh nunga esok kami mana udah mau naro sektor olam sektor bidu sektor walu do sektor sia.
Mola tema dihamu pada nabi. Dison jong rohami panitia pesta gutilon. Jala takas nunga sahabe. Ruas ini huria naro sian opak sektor. Sektor onom, sektor pitu, sektor walu, do sektor sia. Jala tuk torok do nasida naroon. Godang do dibuat nasida waraspir. Suak soni nang do sakti-sakti. Asatuk takas di hasahatan nasa ni naudi sa ni daringgan. Sahat ni namar pesta gotilok kami di bagasat tikion. Takas mahu pasatami partikelot tuhamuna. Naro sian opat sektor. Hatahok kamu mamang. Ahana solok di rohamuna. Ahana kopang di busu-busu guna. Lahu manupahi ulot tadi bagasat tikion. Partikelon pasatami tuhamu. Maulade. Mole atema dihamuna amak panitia nami nong pasahato tikki na uli na denggan dia pala ulauta di bagasan sadarion. Mole atema perjolo di tuhatta perdingkan basa nama ngaramoti nama masu-masuhita saluhutna dinaboy ulauta di bagasan sadarion ima pesta gotilon nati partupani huriata dalata mayatong madok mole ate tutuhata siala asidot holong ni rohana dihita. Suak songoni ma dihamuna permusit nami. Gabe. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Asa marmula mana uli marmula mana denggan. Baik damang ma godang mula-mulai. Mulai atema nunga di baik kamu na godang mula-mulai. Saunari pe naik sobau nami ma amat tan mertua de bata. Siala asidot holong di rohana dihita saluhutna. Amang pergual pergoci baik kamu ma godang sobba sobai. Oleh atema para musik nami, langsung oni ma dihamuna panitia nami, digo kodoh jauh muna dia palatikyon, nungataka samiro sian sektor onom pitu walusia, ima nalau pasahaton, perbuai manang silua nami dia palatikyon, dalata madok mauleate tutuhata dia kapasupasuna nong pinasaha natuhita, sanari neng Roma hami pasahaton silua dohot perbuepir na naik si pasahaton nami dia palatikyon las marohamuna panitia nami majalo nang songoni ma dihamu permusik nami nang mangalia mahami dia palatikyon baik damang ma godang liati.
Jadilah songonema di hamuna, amanami inanami panitia dia paletikyon, sialas ni rohanami, nunga hupasahatami be, songon siluanami dia palatikyon. Ang giya matutu, na hupasahatami, di pasu-pasu tu hatamay, di tonga-tonga ni huriata, asa dapot na uli, dapot na denggan, nataparsita tujuluan nyarion. Songonema na boy, tarpasahatami, tuhamuna, amanami, inanami panitia, mardonga muliate butima, partikin aku pasahatami matuamu. Maulate malabo pusuma di pasaha rohanami marhite panitia di salhuna nauli nadinggan panu pahumuna di ulota di begasas sederion asi marwani Tuhan diului ditangi omma aka tangiak pangiduata asa ditupak di pasu-pasu ma salhuna aka naniula aka nani sakapat dot napi dikirani rohata gabe jala horas masude ruas ni huria narong di sektor onom pitu walu do sia sorang sohari beribuan sidok buti mahami mardongan mulate ma di hamuna amak panitia nami dia palatikyon takas di berek kamuna nganaik padenggal tanga kami nang mangyol guting amak panitia nami di hamu parmusik nami ala nang manortor na mahami mangulop por sudering kan basa ni debata bay damang ma marulupulup boy duhali marulupulup Mulate ma amak permusik nami ala adong na lupa nakaningan jay lupa piak na lupa bedamang ma asama notor kami naik terakhir pangidot terakhir oda sektor atong boy dotong boy lupa piak na lupa soki buku burung sapu basure bunga matua habe
nota anang behadio hata akotui usul baloi dubawa Asia pudani Horas marita saluna. Jadi songonema dihamuna amak panitia nami imana taboy terbaik kami naros yan sektor onom pitu walusia. Ang giya matuhata na mamasumaso na mga ramoti hita saluna tujulan nerion. Nang dihita na adong di sektor onom pitu walusia. Sa totong matuhata na mga ramoti hita. Bolutupen nomor dumusira kita siya tongan ibagas ni Huriata dia pala tikyon. Lasongonema dihamu parmusik nami. Didok na tua-tua tinahum wal tio binaitu panuhatan baik damang magodang si tio-tio las padumu damang matugodang hasahatan. Horas manita salu na butima. Jadi itu semua itu berfoto amang. Oh ya, sektor 6 dulu. 6, 7, 8 ya. Biar kelihatan 6, 7, 8, 9 nanti punya giliran. Supaya muat. Jadi dari sektor 6 dulu. Sektor 6 dulu nanti siap-siap sektor 7. 6 dulu baru habis ini 7. Masuk pitu, masuk sektor 7. Wis. Tujuh, benar 7 ini. Oke, sektor 8. Masuk sektor 8. Sektor 8, ayo. Dipercepat sektor 8 mau foto. Sektor 8. Merfoto. Ini dia inang bendahara. Oh, merangkap do peralado. Ayo kameramen, action. Belum. Nanti didenda itu. Ngambak. Ya nggak fokus lah, wortelnya aja udah gitu. Keberatan di wortel. Sekarang sektor 9. Sektor siap. Maju natulang. Jolo ditutup madohot tangiang amanginang baru biasa boyan nong tabuati. Dah. Jolo ditutup bodoh tangiang.
Jadi mulai tema amanginang asa tapahoma sa tokin asa nunga sipul bedi ulota sa ditutup marot tangyang sian amang padita. Mulai tema asa martangyak kita asa totong di ramoti duhat tahita. Nanay mabuat torung ano ngape. So buoto tak natua hatorungi. Worteli, biaya tu wortelinya buat. Ngabe, tapasada rohata martangi yang mahita. Jahuba na punang ulu nami, sito palangin salut pangisina mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Mulia ti gudang masopa nami di Jahuba. Nung asipul be pesta gotilon nai marulup-ulup daing doto dinami sangap di guar mume aliamang. Molo tungarong akapabahinan nami parnidan nami dia kapakuling ngami na humurang dia rupa mumar pamuati maruham se sama saludu sa pangason nami pasupasalut na huriam Tuhan dinang mulag dinok sahat diganuk bagas nabe di pardalanan nang dope dinalahobor hat siap bagas mon pataru ramo tinasida di bagas nahipason sahat 7 pang di bagas keluarga nasida diganuk bagas nasida marsada-sada upuju pasang apa yang olat ni roh sailing na amin asin ni rohan itu atta Jesus Kristus dot holong ni roh de bata ama parsaw itu di porbadia mamadongani hamu olat ni roh di saliling na amin. Sude situa asa unang pitor mulak ala adong gope ulota patotahon akka paretongan sian ganup sektor asa turbui selesai sadarion butima Dina olo mangurupi hamen nong akanyonya situa anong do pisang di paradison godang siluani sektor 10. Nyo di pasatami pisang otohong